ХӀун ю вай? Тема хӀун ю вай? Тема хӀун юьйцу вай тахана? Иштта тхо Турци вахана. Цигахь хилларг, лелларг вайна довзуьйтуш. Иштта цунах, цунна гонах ду вай тховсалера вовшахкхетар, Дала мукъалахь. ТӀаккха хеттарш ду вай даийтина. Иштта хеттарш а деш, дӀа жимма хилларг, лелларг дуьйцуш, иштта и аьлла вовшахкхетта ду тхо, Жамбулат. Абу ГӀалид, ас оцу турко махкахь дерг цхьа дерриг дийца, суна бакъдийча, шуна дерриг дийца а лаьара иза, делахь дерриг дийцийла хила дац, ас цхьа доцца дуьйцур ду кхуза ладугӀучарна а хазийта. Дерриг дуьйцийла хӀума дац, вайн массарна а тахана и цхьа къайладаьккхина хӀума дац, и вайн гуш ду, вайн ваьшна бӀаьрзе воцучунна, политикан тӀехь тидо еча массарна гуш ду и Турци политика. Говзо ю иза догӀна, гӀазкхашца а ю церан юкъаметтиг, тӀаккха хӀокху пачхьалкхара Западной Европица а не то что юкъаметтиг ю, хазна сан хадалур йоцуш анди зӀенаш ю церан маца дуьйна дӀатийсана, уьш НАТО юккъахь бу. ТӀаккха кхин экономика а ю церан на Запад завязана. Ша цунна оцу Турци географическое положение, малхбалийний, малхбузийний юккъахь догӀна пачхьалкх ю-кх иза догӀна. Цунна цхьа гӀала Истамбул иза, азиатский часть тӀехь, европейский часть тӀехь. Уьш шен географи хьаьжжина политика даиман хилла а ю цунна, тахана а ю, къаьстина тахана Эрдоганца, церан президент волу, цо хьалха заманахь хилла йолу, оцу Османи заманахь хилла йолу политика денйина цо, оцу юкъахь балансировать дар догӀна. Малхбалийний, малхбузийний юкъахь, олу условно догӀна. Восток и Запад гӀазкхийн маттахь аьлча. Цу юкъахь балансировать деш политика ю цо хьахаьржина. ТӀаккха иштта шайн хиларе терра, вай цигахь дӀадаьхьна долу вовшахкхетарш, цхьаьнакхетарш, цигахь дина долу берташ, цигахь дийцина долу къамел, и цкъачунна дӀадовзийта йиш яц догӀна. ТӀаккха доцца аьлча, вайна Дала мукъалахь сатийса йиш йолуш, хӀунда аьлча сатийса маца йиш ю вай, хӀума дӀадахарех доьзна дуккха хӀума ду догӀна. ХӀума муха дӀадоьду хьаьжжина хир ду оцу берта тӀехь ву цхьа шеко йоцуш, вай реалисташ ду, вайна цхьа доцурш сатуьйсуш дац вай. Ну, по крайней мере, хӀинца дӀайоьду тенденци, кхидӀа иштта дӀайодахь, цхьана дийнахь а и оха дина долу берташ а вайн пайдехьа дерза йиш йолуш, иштта цхьа чӀогӀа дика берташ ду-кх цигахь дина догӀна. И цхьаъ дара уггар хьалха ала лууш дерг. ТӀаккха цул тӀаьхьа и цига муха кхаьчча, оцу Ӏедалехь болчара цхьаьнакхетар муха нисделла, цунах дерг а жима дуьйцур ду аса. Оцу Чергазийн конференци кхайкхина дара вай. Цига кхайкхара цхьа ши шо хьалха вай юкъахь волу декъашхо догӀна, цхьана чергазашца юкъаметтиг яра вай. Цо шайн цхьаьнакхеттачохь шайн цхьа гулам бу аьлча, ша цхьаммо кхайкхина вац аьлча, хӀо чохь ву вай ваша, шен лахь ша вовзийтар ву цо, шен ца лахь къайлаха дуьтур ду цо иза, иштта чу вола, ша кхойкху хьо делахь, чу волахь аьлла, доттагӀа санна чу вигина, иштта чохь чергазий бевзинера догӀна. Иза ма суна хьахетарехь, ну, цхьа шо сов хан ю-кх иза догӀна. ТӀаккха хӀинца а цара шаьш еш йолу конференци, вай кхайкхарх цара шаьш догӀна, вай цаьрга дахкийта бохуш, тӀаьхьадевлла а ца лелла, я цара цхьа тесна контакт яцара вай ма-дарра дийча, дӀайоьдучу. Вайн цу юкъера цӀера чергазий бевзаш бара вайн, масала, Ибрагим Яганов вевзаш вара, тӀаккха кхиболу цхьацца догӀна чергазий бевзаш бара. Делахь оцу турко махкахь болу чергазий, цаьрца иштта цхьа догӀна, цхьа тесно связанный дацара-кх вай догӀна. И Турцера чергазий уьш шайн хазнех санна цигахь хьалха дуьйна дӀатарбелла уьш дукха бу, Ӏедалехь шайн нах бу цара, тӀаккха цу нахехула гергарлонаш ду церан догӀна, лобби ю церан цигахь догӀна. Церан преимущество и ю. ТӀаккха хӀинца хӀокху хӀоьттинчу хьолехь шайн жигара бевлла уьш, цара Америкехь болу шайн диаспора, цӀахь йолу диаспора, Турцехь йолу диаспора цхьа даг юкъера а йолуш, более активнаниг, цӀерниг йолуш, Америкерниг а тоже иштта цхьа на Запад шайн влияниен цхьа расчёт йолуш, и вовшах и компоненташ цхьаьна тухуш иштта къахьоьгуш бу уьш тӀаьхьарчу хенахь. ТӀаккха цу новкъахь цара йина дуьххьарлера конференци ю иза, шаьш йинарг чергазийн дуьххьарлера иштта йоккха конференци ю иза. Ас и хӀунда дуьйцу, и конференци, цхьа конференцеш дуккха хуьлу, цхьа забаре конференци яц и дӀахьоьгуш. И забаре яц и вайна хоийла ду, цу конференцехь дакъалоцуш Туркойн Республикин президентан советник цигахь хилла дела ду, кхиболу лакхара даржехь болу нах цигахь хилла дела. ТӀаккха дуьненан и маьӀӀера пачхьалкхашкара цигахь хьеший хилла дела ду. Иштта вай а дара цига кхайкхина, цара дахкахьара шу аьлла дона. ТӀаккха вай цига даха а дахана, дакъа а лаьцна, оцу вай цхьаъ болу ницкъ цӀарах вай йина йолу доклад царна чӀогӀа татайна, цуьнан чулацам а тайна, тӀаккха и доклад дечу хенахь гочдан дезаш дара, турко мотт суна ца хаьа, гочдан дезаш, сеца везаш хилар делахь, и гочдинчу моментехь цара юха дона, тӀараш детташ, цунах самукъа дуьйш оцу хабареха, и доклад сиха яа ца вуьтуш, иштта дех лаьттира и хьал. ЧӀогӀа и доклад йина яьллачул тӀаьхьа, иштта вайх тидам лаьцна, тӀаккха шаьш а чергазаша а гӀо дина, иштта лацаелла ю вай цигара Ӏедалехь болчаьрца и уьйр дона. ТӀаккха цхьа ши де юкъа а далийтина вай цара тӀекхайкхира, иштта тӀе а дахана, дистхилла, иштта цхьацца берчаш дина вай цара зоццаьрша, ну, церан Ӏедалца. И берча вай нохчийн къоман цӀарах ца дина, вай нохчийн къам представлять деш дац. Я цхьа а вац тахана нохчийн къам представлять деш, ша ву бахьа дона. Тахана вай дуккха а тобанаш ю екъаелла. Амма оцу нохчийн тобанийн, оцу тобанаш юккъехь тахана шен цхьа гуш политика агӀор цхьа жигара дакъа хьалаьцна. Болам бу-кх вай болийнарг политикан, нохчийн мохк маьрша баккхаран болам бу-кх хӀара дона. Цхьаъ болу ницкъ аьлла дона. United Force олу, иштта дӀавоьзна царна. Иза цара шаьш тидаме лаьцна а ду, уьш чӀогӀа реза а бу дона. Иштта вай оцу тобанийн, оцу Ӏедалехь болчарна юкъахь бина барт бу-кх и доцца аьлча дона. ТӀаккха иза вайна гӀо хир долуш, вай хьоьгучу къа тӀехь вайна гӀо хир долуш, вай мохк маьрша баккха хир долуш дона. Цу тосу гӀо хир долуш дона. Иштта и тайпа бина барт бу иза. ТӀаккха оцу чергазашца бина болу барт а хӀинца кеста да мукъалахь дона, кехаташ арадевр ду, оха бинчу берт дона. Цаьрца бина барт а суна чӀогӀа ладаме хета, хӀунда аьлча чергазий Кавказехь вай лулахой бу. ТӀаккха церан и конференци дӀаяханчул тӀаьхьа цуьнца параллельно ала мегар ду, дӀаяхана кхин цхьа мероприяти яра. Суьйлийн махкара гӀалгӀай, тӀаккха гӀезалой муьлш бу хаьа шуна, татараш бу-кх уьш, поволжский татараш. ГӀезалой махкара кхо агӀо йолуша цхьаьнакхетар дӀадаьхьна вай цигахь кхин цхьаъ, вукхунна тӀаьххье дона. Иштта гӀардаьккхина дац, хӀунда аьлча уьш конференци официальный мероприяти яра. За дверями эр ду-кх вай, или за кулисами, неофициально дӀаяьхьна мероприяти ю, и агӀонаш йистхуьлуш, юкъаметтигаш чӀагӀъеш, иза чӀогӀа вайна пайдена хӀума ду иза, хӀунда аьлча вай Кавказ маьрша йоккхучу заманчохь цхьа а шеко яц, вай сагатдеш берг вай мохк бу, вай пачхьалкх ю, вай къам ду. Делахь вай лулахь долу къаьмнех вай независимо дац вай дона. Цара шайн пачхьалкхаш кхоллахь а, ца кхоллахь а, уьш маьрша бовлахь а, ца бовлахь а, в любом случае, цаьрца соприкасаться ца деш дац вай. ТӀаккха суна цхьацца соцсетешкахь хабарш хеза, вайн лулахой даим хӀунда кегабо хьалхалера гӀалаташах вай, хьесап хӀунда ца до нийса дона, цунах вайн урок хӀунда ца хилла бохуш, иштта цхьа хабарш хеза эцчохь дона, вай массо а хӀуманех дона, хьесап а дина, вайн массо а хӀуманех урок а хилла. Вай цаьрца Горский республика еш дац, я цхьа а дона республика еш дац дона. Амма хӀокху европейский пачхьалкхашций союз муха лоьху вай барт бар, союзнические отношения. И санна союзнические отношения шу вай цаьрца выстраивать еш еш. Ткъа уьш дуьнен чохь массаьрца а еш ю, китайца а еш ю уьш. Суна ца а дона, даже из африканский, мел декъаза пачхьалкхаш тахана вайца юй цхьа пачхьалкх юкъаметтиг лаца лууш, союзнический дона, барт бан лууш. Цхьана вайна дехьачарна а, вайна а, царна а пайде долу цхьана хӀуманна тӀехь. Цхьа барт лохуш бу уьш дона, и барт бан йиш йолуш бу-кх вай. Заключение договоров, союзов. Иштта ду иза, цу хӀуманна цӀе нийса яккха а еза, мах нийса хадо беза. И нийса ца хадича тӀаккха харц кхетамаш, харц хабарш хуьлу цунах дона. И санна и хабарш сайна хеза дела, и хабар бух боцуш дуй хоуьйтуш, и хададеш, иштта и хӀума а билгалдоккху ас дона. Иштта и шолгӀа мероприяти яра вай дӀаяьхьнарг, пайде йолуш чӀогӀа дона. ТӀаккха цунна тӀаьхьалонаш а дона, да мукъалахь, кхиаме хир ю аьлла. Цунна тӀаьхьалонаш кхиаме хир ю аьлла дона, дог тешна ву со. Вай мел чӀогӀа гена кхийчи, вай лулахь юкъаметтиг вай дӀанисо хууш дацахь, хила ма-еззара дӀанисо хууш дацахь, вай ирсе дахлур долуш дац. Лулахошца кӀеда-мерза бертахь хила дезаш ду, девнехь хила дезаш дац. ТӀаккха цхьа пачхьалкх хир дац вай дуьйцург, именно барт бар ду дона. Уьш дӀадевллачул тӀаьхьа, тӀаккха кхозлагӀа дерг и тхо цига Анкара а дахана, хьошах детталар хилар. кхаанхьа вовшахкхетта тхо дуьйна, уьш тӀаккха дийца цкъа шуна йиш яц, цара шаьш уьш ма дийца аьлла дуьйна. Иштта хьал дукха вежарий доцца аьлча. АллахӀа даим беркате йойла, АллахӀа хьегна долу къа меле яздойла, вай къомана, бусалба нахана пайдехь дойла. Дала тӀаьхье беркате йойла, Жамбулат. ТӀаккха вай даийтина хаттарш до вай, хӀун до вай? Хаттарш дан мегар ду, Абу Халид, дон. Ас сайна масала, даьхьанчух кхин цхьа тӀетоха дезаш хӀума дагадагӀахь, ас юха кхин тӀе эр ду, цкъачунна хӀинца кхин. Дийцам шорта дара тӀаккха уьш, совда айса ала йиш йоцург ца алархьама, уьш чу къуьйлуш хилча, иштта цхьа доцца обзор йина ас шуна, тӀаккха делахь хӀара ала мегар ма дара аьлла, сайна хӀума дагадагӀахь, ас дӀадовзийтар ду шуна. ХӀинца шен хаттарш далахь, хаттарш де, тӀаккха царна жоп лур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Мегаш ду. Низамхой, со хези хьовсалаш йоьшуш цу WhatsApp чуьра. Хези со, со хезаш вуй? Хезаш ву хьуна, Абу Халид. Хезаш ву. ТӀаккха хаттарш дӀадоьшур ду ас, Дала мукъ лахь, бисмиллахӀ. Ассаламу алайкум. Джамбулат, расскажи о своих впечатлениях первой черкесской конференции о независимости. Иштта ду хаттар, Жамбулат. Хаттар динарг нохчи ву, я ас гӀазкхийн маттахь дала де, бас жоп муьлхачу маттахь дала деза те ас? Я нохчийн къомах воцуш ву те, дон? ГӀазкхийн маттахь хезачарна хазийта, сан хетарг. Мегаш ду, ну, мы посетили в качестве приглашённых участников первой международной черкесской конференции, посетили данное мероприятие, и у нас остались очень приятные впечатления от проведённого мероприятия, и мы даём очень высокую оценку данному мероприятию. Я не буду зацикливаться на каких-то технических деталях, которые всегда как-то где-то могут, как говорится, первый блин всегда с комом. Но это и не важно. Важно, что там были очень высокие гости, там были очень хорошие докладчики, и само мероприятие прошло очень оживлённо. Видно было, что сами черкесы, участники, очень воодушевлены и мотивированы на дальнейшие действия. Были возгласы на черкесском языке, такие взбадривающие. И был вот сама атмосфера конференции, она была такая живая, и доклады конференции были очень содержательными и полезными. Особое участие можно выделить украинской стороны на данной конференции. Они были наиболее активны среди других участников, но были и очень высокие гости с Америки, с европейских стран. Но участие украинских спикеров было особенно заметно. Также наша чеченская сторона в лице Национального освободительного движения «Единая сила» приняла деятельное участие в лице наших докладчиков, что тоже было замечено и высоко отмечено. Также сегодня черкесы очень активно продолжают действовать и дальше. Я знаю, что у них сегодня идут заготовки на очередные мероприятия, ведутся переговоры на очень высоком уровнях. И я уверен, что черкесам на этот раз удастся достичь тех целей, которые они себе поставили. Мы желаем им в этом удачи и постараемся им всячески помочь, как кавказские братья, в том, в чём мы можем им помочь. Мы также заключили взаимовыгодные договора между чеченцами, черкесами, другими кавказскими участниками, которые были на этой конференции. Можно сказать, что это только начало. Нас ждёт очень долгий путь, но мы учимся на ошибках минувших эпох, и мы постараемся в этот раз достичь успеха. Вот что коротко я могу сказать о данном мероприятии. АллахӀ реза хуьлда, иншааллахӀ. ТӀаккха рогӀера хаттар дийр ду вай. Ассаламу алайкум. Жамбулат, какие договора будут рассматриваться с черкесской диаспорой в будущем и какую пользу мы можем получить друг от друга? Ну, прежде всего, нам нужно взаимное признание, признание исторических границ, признание геноцида над кавказскими народами. А им подверглись абсолютно все кавказские народы, и черкесы, и чеченцы с ингушами. Был геноцид и дагестанских народностей, был геноцид тюркских народов Северного Кавказа. Поэтому, прежде всего, мы должны при заключении договоров, прежде всего, признать то, что является уже очевидным. И право всех наций на самоопределение и на историческую справедливость. Вот это тот спектр вопросов, вокруг которых будут заключаться первые наши договора. А дальше уже по второму кругу мы приступим уже к более каким-то нашим современным реалиям подступим и будем заключать договора о наших дальнейших действиях. И, говоря иначе, мы будем составлять просто дорожную карту наших действий на ближайшее время. Баракаллаху фик. Кхин цхьа хаттар ду Жамбулат. Жамбулат, каким образом черкесы хотят освободить свою оккупированную страну, кроме политической работы? Готовы ли они сражаться? Ну, черкесы заявили о своей готовности и сражаться, и вести политическую борьбу. Мы сегодня, если этот вопрос с добрым пожеланием, то ещё раз я подключусь к этим пожеланиям. Если данный вопрос с иронией, то я считаю, что ирония здесь неуместна. Черкесы в истории не раз доказывали свою способность и сражаться за свою независимость. Я уверен, что в наше новое время они вновь это покажут. Иншаллах. Иншаллах. Кхин дӀагӀур ду вай хаттарш, Жамбулат. Джамбулат, ассаламу алейкум. Ты встречался с нашим ветераном, именно с дивизионным, ты встречался с ветераном, именно с дивизионным генералом Ичкерии Асланбеком Арсаем и также теми воинами, которые одни из последних вышли из ЧРИ. Расскажи своё впечатление от этих встреч. Нашёл ли ты с ними взаимопонимание, Дала аьтто бойла? Ва алейкум салам. Да, я этот момент не упомянул и оставил как бы напоследок, на заключительную часть нашего сегодняшнего эфира, потому что это может быть для нас, для чеченцев, наиболее интересная тема. Да, я встречался, мы разговаривали и в кругу, как бы, в таком узком кругу наших приближённых, близких людей. Мы с некоторыми из них общались и отдельно, с глазу на глаз, как говорится, в течение где-то 2 часов. У нас была не одна встреча, две встречи были. И впечатления, ну, какие могут быть остаться впечатления? Мы же не сегодня знакомы, мы знакомы очень давно, ещё с тех жарких 90-х, как говорится, когда у нас была провозглашена независимость и были очень бурные события на нашей территории. Мы с тех пор знакомы. В принципе, мы находились в одних и тех же структурах, часто пересекались. Мы имеем единое мировоззрение, так скажем, мы имеем единое мышление. Поэтому встреча прошла в очень дружеской, братской обстановке, с полным взаимопониманием, так скажем. Вот, и это самое важное, что у нас было понимание, что сегодняшняя ситуация, она очевидна всем. Мы ещё раз её как бы обрисовали и напомнили друг другу. Мы даже поговорили о некоторых наших ошибках, которые однозначно есть и не могут не быть. У людей, которые что-то делают, не может не быть ошибок. Они есть, и о них мы тоже поговорили. Поговорили о том, как нам видится будущее, как это может развиваться. И также устно заверили, нам не нужны никакие письменные договора именно с нашими братьями, что в нужный момент мы, конечно, все будем Кхеш вац хьуна, Жамбулат. ГӀийр ма вац хьуна, Жамбулат волча. Телефон тӀе юкъара ваьккхина хила мега. Да. ХӀинца хези, Абу, хези? ХӀинца хезаш ву хьуна, Жамбул. Суна хьайтарахьара связь йора дика йоцуш яга. Хезаш вац. Абу Халид, хӀинца хези? А, хеза. Ара связь дика яц. Ас кхин цкъа олу, нохчийн маттахь олу, ас гӀазкхийн маттахь къамел маца дуьйна хаьдда ца хаьа суна сан. Тхо вовшах кхетта, вовшах ган а гина, дукха хан яьллера вовшах газа ма-дарра дийцича. ТӀаккха вовшах ца гинехь а, лелош дерг а ладоьгӀуш уьш хиллера вай лелочуьнга догӀуна. ТӀаккха цара лелочуьнга ладоьгӀуш вай дара вайна ма хаьара догӀуна. Нагахь юкъалелачара хабар дӀасахьа вора вай. ТӀаккха гича, юкъара даьлла ца Ӏийначу санна, иштта цхьа цумаш дина санна хьуьлуш цӀахь болчу хенахь вайна генара хезехь а догӀуна, подробностех цигахь хилларш, лелларш цара а дийцира. ТӀаккха уьш цӀахь болуш кхузара царна, масала, гена хеттарг, иштта вон юххера царна дӀадовзуьйтуш вай дийцира. Иштта вовшах цхьа марзо йолуш, кхетар а долуш, вовшах дагадовлар, иштта вежарий вахь муха ховш дага а довлуш вовшах, шен хета-хетарг волуш. Иштта хаза мерза хан яхьара-кх догӀуна, тӀаккха коьртаниг а тӀейогӀу заман чохь а вай вежарал кхин цкъа догӀуна карла а доккхуш, оьшучу хенахь тӀейогӀу заман чохь цхьа оьшу де сахьт дӀахӀоьттинчу хенахь а, вовшах юххе догӀуна, вежарий санна, вовшах берш хӀоттийна дӀахӀитта кийча хилар догӀуна, иза а хьахдалира догӀуна. И дуккха хӀума дац догӀуна. Коьртаниг ду-кх иза доцца аьлча. Да, хӀинца. Кхин дан мегар дуй хаттар, Жамбулат? Мегар ду, хьа. ГӀалатчо дерг дийцира аса, гӀалаташ хьахаделира тӀаккха. ГӀалаташ аса ма-аллара, доцуш ца хуьлу къахьоьгуш нах, гӀалаташ доцуш ца хуьлу тӀаккха. Шайн гуш долу гӀалаташ цара хьахийра. Аса бакъдийцича ца дийцира гӀалаташ догӀуна. Со тӀевахана хьаша вара, аша дийцча догӀуна, дукха ду уьш дийца. Общий вай йолу проблемаш йийцира аса, кхин гӀалаташ ца дийцира аса догӀуна. Иштта цара вайна, вай бечу балха тӀехь вай цхьа жима жигара политика агӀор хьийзаш долу дела, вайн шайн гуш долу гӀалаташ дийцира, тидаме, уьш тидаме лецира вай догӀуна. Иштта и дара-кх цигахь тхан хилла къамел ма догӀу. Дика ду, тӀаккха рогӀера хаттар дийр ду вай. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Недавно канал Нисо подняли тему гудермесских событий. Ты тогда был заместителем, наибом эмира джамаата Абдурахмана. Также там были наши старейшины Нохч-Махко и Бадруддин. Хотелось бы услышать об этих событиях. Сделайте эфир, посвящённым этим событиям. Муха кхетар? Нормально кхетар, иншаллах, это не проблема. Тема раньше, она немножко была табуированная. Мы в отдельных эфирах как бы не весь эфир был посвящён данной теме, но в каких-то эфирах мы посвятили достаточно много времени этой теме. Помаленьку мы её раскручиваем. Щас без моего участия как раз день проведения Черкесской конференции прошёл ещё один эфир на сайте Нисо или на телеграм-канале Нисо. Я не знаю, я заглянул на 5 минут, но потом я уже не смог, потому что мы были заняты. Сам эфир переслушать я тоже не успел. Но, скорее всего, там были те же участники, как я видел. Наверное, более подробно рассказали о данных событиях. Я, если будет возможность, переслушаю, чтобы быть в курсе, что именно озвучено, а что нет. И в следующий раз мы, иншаллах, постараемся ещё раз более подробно осветить эти события. Я постараюсь не только как участник тех событий, но именно как член, скажем, Высшего совета джамаата, как это виделось внутри, с верхушки джамаата, так скажем. Ну, одновременно мы были также. Мне кажется, самое важное упущено вот в этих дискуссиях на телеграм-чатах, в телеграм-чатах упущен один момент. До начала гудермесских событий было несколько встреч руководства джамаата и с президентом Масхадовым и его ближайшим кругом. Об этих встречах не сказано, или если даже где-то вскользь сказано, то подробно вот это не развёрнута, эта тема. Она очень важна, чтобы понять, как всё это развивалось, почему вообще это событие стало возможным, как к этому ситуация подходила, и были попытки предотвратить данное развитие событий. непосредственно с высшим руководством республики. Вот этот момент, иншаллах, постараемся, я постараюсь осветить эту тему как-нибудь, когда мы будем в следующий раз говорить о гудермесских событиях. Абу Халид, следующий вопрос. Ассаламу алейкум. Со цӀера жима стаг ву. Вай массо а йолу тоба хьаэцча, единая сила тоба кхана йолуш карийна суна. Вай къоман интерес представлять е езаш ду, къоман интерес нохчийн независимый бусалба пачхьалкх кхоллар ю. Юха иза укрепить йина, и пачхьалкх, цунна бахархой военный, экономический, политический, иштта кхидӀа агӀора развить ер ду. И къоман интерес чекхйоккхуш, суна шу тоба ца го, шу тоба бен ца го. АллахӀ аьтту бойла. Это как бы пожелание, Жамбулат, Аллах цунна жоп лур ду хьуна. Дела реза хила, Абу Халид, хьуна а хила, тӀаккха и хабар хьадаийтинчунна а хила. Цхьа а шеко йоцуш, вай цу нохчийн къоман хӀуманца а гаттийна арадевлла ду вай, тӀаккха нохчийн цхьа кица ду-кх, ма хетта ца хилча, ма торра дӀадахийта олуш дона. Вайн ма хетта ца хилар, тӀаккха вай барт болуш, бертахь долуш. И ца хилар вай оьгӀаз оьхур дац, хӀунда аьлча Дала шена луург бен хуьлуш дац, тӀаккха Дала ца лиъна иза дона, иштта хилийта дона. ТӀаккха ма торра дона, цхьа некъаш ца лехча ца долу вай. И тарлуш долу некъаш лохуш вай къахьоьгуш ду, иншааллахӀ. Оцу вай хабар даийтинчо ма-аллара, Дала мукъалахь, вай иза, и санначеран вайга йолу дегайовхо, дегайовхо юха а ца еш, церан даг чохь санна, кхин а дика а хила хьовсур ду-кх вай, Дала мукъалахь. ИншааллахӀ. ТӀаккха рогӀера хаттар дийр ду вай, Дала мукъалахь. Ассаламу алейкум. Джамбулат, в Турции ты встречался с представителями Ингушетии и Дагестана. Ожидаются ли совместные проекты? Хотелось бы, чтобы ты вёл передачу на новом проекте «Башня» на тему политика, история, этнография. Иштта ду хаттар. Мы, да, как раз, так скажем, с представителями дагестанских, ну, с лидером дагестанского общественного мнения, так, или с информационным работником, я не знаю, как правильно сформулировать, наверное, сами должны, те, с кем я говорил, сами должны как-то себе обозначить вот этот, кем они являются. У нас как раз-таки была речь о том, чтобы вести совместные какие-то эфиры и при дискуссиях раскрывать насущные проблемы нашей современной политики и нашего взаимоотношения. А тем у нас там просто нераспаханная целина, очень много тем, которые требуют раскрытия, очень много накопилось проблем, которые нужно решать. И решение любых проблем начинается с осмысления этих проблем, с правильного осмысления. Поэтому вот подобные передачи нам нужны, и если будут приглашения, я с удовольствием приму участие. И даже мы можем вот на наш канал приглашать, Абу Халид, с тех, с кем я встречался, тот же Шамиль Абдулла и другие, с кем вот мы можем их приглашать и заранее наметить тему, осведомить их, и будем вот в таком формате работать, иншаллах. Иншаллах. Кто представляет черкесов? Хаттар ду. Можно ли все ваши слушатели знакомы с черкесами и их деятельностью? Что можно о них сказать и о их деятельности после общения с ними? Иштта ду хаттар. Вначале дика ца кхетира, Абу Халид. Кхеташ яра. Абу Халид, со хезаш вац вуй? Вначале кхеташ хаттар дика ца хезира суна. Хеза шуна, хеза шуна. ДӀадоьшу. Кто представляет черкесов? Может, не все наши слушатели знакомы с черкесами и их деятельностью. Что можно о них сказать и о их деятельности после общения с ними? Ага. Ну, сегодня руководителем вот черкесской диаспоры Турции является Кенан, и он как бы и старейшина, он уважаемый человек, и он также имеет связи с турецкими властями. Сегодня, как я вижу, есть попытки, или уже это сделано, или есть попытки объединить черкесов всего мира, и, может быть, он не является избранным лидером, но таким негласным лидером вот черкесов сегодня является Кенан Кеплан. У них есть свой совет, в их совете там очень колоритные фигуры турецких черкесов, черкесской диаспоры в Турции. Называть их имена, я думаю, что это будет неправильно, хотя они лица публичные, но пока они вот в русскоязычной блогосфере или информационном поле они как-то не звучат, поэтому я не буду озвучивать. Но это люди, которые занимали в прошлом какие-то высокие государственные должности, или это люди науки, которые сегодня где-то преподают в университетах Турции. Это профессора, это бывшие министры и чиновники других ведомств, это бывшие военные. Вот эти люди сегодня руководят черкесской диаспорой. Люди не просто теоретики, но и люди, которые в своей жизни имеют большой практический опыт. И вот последнее, то, что я сказал, это очень важно. Это то, что не хватает, наверное, сегодня нам при тех задачах, которые мы перед собой ставим. Это деоккупация и восстановление чеченской государственности. Нам нужны люди с опытом, именно с государственным опытом, которых сегодня у нас просто нет. У нас есть люди с военным опытом, у нас есть люди с политической борьбы против притязаний России, но опыт построения государства — это нечто другое. Опыт ведения государства — это тоже нечто другое. Нам просто такой шанс не выдался из-за постоянного саботажа и давления со стороны России. Это не наша вина, но тем не менее это факт. И вот мы должны именно вот этот пробел восстанавливать. Баракаллаху фик. Джамбулат, планируется ли поездка в Украину? Начальник информационного отдела батальона имени шейха Мансура Богдан Чеченский очень хорошо отзывался о тебе и поддерживает твою политическую деятельность. Иштта хаттар. А у нас ещё в мае планировалась поездка в Украину делегации «Единой силы», но развитие событий, это несколько раз меняло ситуацию, и по сей день нам никак вот не удалось поехать. У нас намечена большая программа в Украине. Пока что вот мы знаем, что была летняя сессия в ПАСЕ, потом была неофициальная встреча в ПАСЕ. Это были очень две важные встречи. Вот была конференция в Турции. У нас были какие-то и внутри организации тоже были какие-то плановые работы. Поэтому, ну и плюс я в мае месяце, это особо не афишировалось, но я немного приболел в мае месяце. Поэтому именно по большей части именно из-за моей болезни выехать в Украину не получилось. Вот теперь у нас на эту осень есть такое намерение посетить ещё раз Украину. И уже по итогам прошедшего времени, по ситуации, которую мы имеем на данный момент, много чего изменилось. Мы намереваемся ещё раз как бы встретиться с нашими украинскими коллегами, друзьями и также с нашими батальонами. Вот таковы наши намерения насчёт Украины. Вопрос такой: как объединить все эти разрозненные группировки, которые за рубежом? Нужен ли нам свой Чингисхан или Македонский, которые смогли в такой же ситуации объединить людей? Насчёт Чингисхана Македонского не знаю, но вообще сама история иногда выносит на поверхность подобные личности. И предсказать подобную ситуацию невозможно, когда именно он появится. Джохар также вот появился вот таким неожиданным образом в момент, когда были предпосылки, были люди, которые готовили ситуацию, но о том, что такой яркий лидер появится, мы никто ожидать не могли. Вот, он в нужный момент появился. Иншаллах, вот в очередной этап, я уверен, что ещё раз появится такой же яркий лидер, который сможет объединить все силы. А пока мы ведём работу, которая будет подготавливать ситуацию, чтобы лидер пришёл на какую-то уже подготовленную почву, а не так, что он будет делать ту кропотливую, грязную, трудную, неблагодарную работу, которую сегодня выполняем мы, стараясь подготовить данную почву. Иншаллах. Саламу алейкум. Вопрос Джамбулату. СС Муслим в своём выступлении вновь призвал всех объединиться. Мне кажется, что объединение на равных с тремя правительствами не получится. Лучше оставить их и всем остальным объединиться. Какое твоё мнение на этот счёт, Джамбулат? Ну, моё мнение, оно всегда было чётко озвучено. Мы и сейчас ходим и до сих пор ищем те силы, которые готовы были бы объединиться. Я согласен с тем, что если есть какие-то недоговороспособные политические силы, их нужно просто оставить в сторонке. История сама как бы сбросит на обочину. Но я вижу, что сегодня идёт как бы подготовка сознания других людей, других групп политических. Мне кажется, что мы как-то вот были отброшены, или мы упали в какую-то яму, вот, я не знаю, глубокую яму, из которой никак не можем вылезти. Пока есть осознание, что это единство, этот союз нужен, но все ждут какого-то, я не знаю, чудесного явления или какого-то момента удачного, когда это можно будет сделать. Все знают, что это неотвратимо в один день, что это нужно будет сделать. Но вот сделать прямо сегодня, сейчас, это никто не готов в силу разных обстоятельств. Единственное, вот наша единая сила, она неустанно, не покладая рук, не уставая от каких-то, может быть, временных неудач, не прекращает свои попытки, делает разные усилия, обращаясь ко всем, разъезжая, объясняя ситуацию. В принципе, встречаем понимание того, что мы говорим, но именно я считаю, что сегодня проблема в том, что нужно дать людям время осознать, что это время уже наступило. Пока есть какой-то очень сильный такой, тяготеющий над всеми какой-то момент, сдерживающий фактор. Когда это будет такой момент, когда как будет момент срыва дамбы, вот тогда это быстро мы увидим, что процесс объединения, он пойдёт очень быстро после этого момента, когда он случится. Мы его ожидаем, и с этим ожиданием мы как бы дальше ведём свою работу. Джамбулат, хаттарш дӀадойлу вай. Все вопросы, которые были присланы, мы озвучили. Алхамдулиллах, у нас были гости тоже из Черкесии на нашем канале сегодня. И поэтому эфир был на русском, чтобы другие наши гости, слушатели понимали, о чём мы говорим. Джамбулат, кхиболу вежарша чохь хаттарш далахь, вай хаттарш дойтуш хӀума дийр ду вай. Цундела иштта чохь церан къомах болу чергазий чубаьхкина бара вайна хаабелла. Цундела гӀазкхийн маттахь иштта эфир дӀаяьхьира вай, тӀаккха хӀинца вай паргӀат нохчийн маттахь иштта дистхуьлуш хӀума дийр ду вай, вежарий шайн хаттар де шайна далахь долчух. Абу Халид, тогда я уже, если мы сейчас переходим на чеченский, на родной язык, поблагодарю всех наших участников, нечеченских национальностей, которые были у нас здесь в гостях, задавали вопросы. Спасибо за участие и спасибо за вопросы. Будем и дальше как бы сотрудничать для достижения общей цели. Спасибо всем. Салам алейкум. Абу Халид, шу дистхила мегар ду шуна. Баракаллаху фикум всем гостям, участникам. Цхьа хаттар деана, тӀе бутт. Ассаламу Ӏалайкум. Со цӀера вахархо ву. Кху цӀахь долу къомо хӀун дича дика хета хьуна, Джамбулат, аша арабаьккхина болу некъан тхайгара долчу агӀор? ВаллахӀи, тхуна чӀогӀа кӀордийна хӀара, тхуна тӀехь долу хьал. Ва реза хуьлда. Ва Ӏалайкум ассалам. ВаллахӀи, и хаттар дина волу ваша вуй, шуна и кӀордийна ма хаьа, тахана шуна дан гӀо-накъосталла далахьара хӀинца таханехь, кхин гена ца тоьттуш, дан гӀо-накъосталла далахьара, шуьга оцу халонгахь цхьа минот хан йохьуьйтур ма яцара, делахь тахана вайна хаьа, и хьал хӀинца катоьхна тӀекхетта хийцо вай аьтто бац нона, тӀаккха шуьгара оьшург тахана кегийрхой оцу Украине дӀаоьхуьйтуш болу, оцу хӀуманна шайга ма йоллу дуьхьало яр, цига ца бахар, иза ду, тӀаккха вай кегийрхой вай махкана, вай гӀуллакхана шаьш ларбар иза ду-кх вайн догӀу цаьрга ала. ХӀинца тахана вай хьалагӀоьттина цхьа дича хӀун дийр дара, хӀун хир дара те олу, иза суна хьаетарехьа, хеназа дина долу хӀума дика хуьлуш дац, вай массуьттаза хьехина иза, хеназа баьккхина том муьста хуьлу, хеназа дина долу хӀума и чекх а дер дац, и чекх ца даьлча, и чекх ца делира, кхул хьалха шиъ, кхоъ чекх ца делира аьлла, цхьа хӀума дан кечбелча, дог-ойла йохар бен цунах, кхин хӀума хир дац тахана, цундела тахана иштта цхьа отчаянный шаг еш олу, ас ши хӀума ма леладе тахана, и лело гӀертачаьрга а боху ас тахана, и тахана, и эрна ду шуна, и ма леладе тахана. Шен хан йогӀур ю шуна, шу массо а оьшуш махкана, шу мехкан кӀентий буй, къонахий шен мехкан кӀентий къонахий бу, къонахий шен къоман оьшу зама йогӀур ю шуна тахана. Тахана собаре хила, шайн Ӏамал сов йоккхуш, шайн дешар сов доккхуш. ДоӀанашца Дала собар ло шуна. ТӀаккха элчан заманахь, Делан салам хуьлда цунна, догӀна, дуккха хан еана шаьш са ца тохалуш оцу харцонна догӀна. Шаьш латийта бохуш, асхьабаш дехарш деш догӀна. Делахь вай Делан элчано, Делан салам хуьлда цунна, догӀна, Делера ваӀда а деана, и приказ хиллалца, и латар дихкина хилла ду. Массо а хӀума ла а деза церан, цу хенахь халонаш ла а еза шайна тӀехь еш йолу. Иштта и бен тахана дац шуна кхин догӀна, сихлой хӀума де эр дара къастагӀна цхьа болчаьрга. Алла реза хуьлда, Джамбулат. Дела реза хуьлда, дика хьехар ду, Дала мукъ лахь, вежарий. АллахӀа Ӏалашбойла вай къоман, вай гӀийла, вай бусалба вежарий, йижарий, массо а меттехь болу. Хаттар, тӀаккха рогӀера хаттар ду, Джамбулат, даийтина. Ассаламу Ӏалайкум. Хаттар ду, Джамбулат. Есть ли перспектива признания Ичкерии со стороны Турции по примеру Украины? Может ли кавказская диаспора использовать свои связи в органах власти Турции для достижения этой цели? Иштта хаттар. Объективно сегодня таких предпосылок нет. Мы об этом говорили, говоря о характере, то есть турецкой политики, что она сегодня политика баланса между силами. Поэтому сегодня объективно такой возможности нет у Турции признать независимость или по примеру Украины Чечню как оккупированную страну. У Украины неплохие взаимоотношения с той же Россией. Но есть другие перспективы в дипломатических взаимоотношениях с Турцией, и мы сегодня о них говорить не имеем права, но мы их прорабатываем, и это тоже очень для нас важно. Признать по примеру Турции, у нас об этом речь, кстати, была, несмотря на то, что я понимал, что, в принципе, это невозможно, но тем не менее речь об этом была. В общем, такова ситуация. Дика ду, Дела реза хуьлда. Хаттарш ду, вежарий, цхьа хаттар деша гӀерташ валларш деха долуш. Шайн долчу де тӀаккха. Оцу вай чат чохь ду, Абу Халид, цхьа хаттар, цхьа борз бохучо даийтина. Цо бохург ду, Джамбулате ду и хаттар, чергазий, вот Краснодарский край, вот Краснодарский край, гӀазкхий бу боху Ӏаш. Царна хӀун дагахь бу, шаьш дӀабаха дагахь боций хууш ма дуй бах. ШолгӀа хаттар насчёт чат дуй, цул тӀаьхьа хоттур ду. Стамбул, дан дагахь дерг ша ду, далун дерг ша ду, тӀаккха, в любом случае, чергазна и мехкаш шай дуй хаьа, шайга уьш дӀадаьхний, цигара Россия кӀоргера, царна областешкара муьжге хьабалош. И муьжге хьабалош, цига ваха езаш йиний хаьа царна, тӀаккха церан цхьа а шеко йоцуш, церан меттахь муьлхха а кхечу къоман хин йолу ойла яц, и ю-кх церан шайн мехкаш муха дерзина, юха дерзина. Цу дуьхьа дона, муьлхха а некъ лохур бу-кх цара дона. Цара репатрианташ олий шайн Турко-махкахь болу, кхин йолу аренца йолу, уьш цӀа бало а гӀоьртур бу уьш, дуьненан юкъара яккхий пачхьалкхашна тӀетовжа а гӀоьртур бу уьш. Цигахь эшахь дона цхьа невыносимые условияш гӀазкхашна хӀитта а хьовсур бу уьш, методаш дуккха ю разный дона. Ну, цхьа а шеко яц. Цара открыто заявить дина, дӀа а кхайкхина иза, уьш шайн мехкаш юхадерзо дагахь бу уьш дона. Шайн мехкаш юхадеза царна дона. Цу тӀехь царна цхьанне де билла бехк бац дона. Церан бакъо ю иза дона, шайга и далой, и дӀахьовса церан бакъо ю. Босо. Ас цунах дерг со хаьттина, чергазаш вай цигахь долчу хенахь, суна кхин билггал хаьа, Жамбулат, цунах дерг эр дара ас. Къамел хьахаделлачу хенахь, цо церан чергазий хьалхаваьлча муха элира, нагахь санна хилла, цара определиться деза боху цигахь хӀинца Ӏаш болу нах бу, уьш ша муьлш бу аьлла. Уьш украинцаш балахь, шайн Украина дӀабаха безаш бу, шайн украинцаш бу баха ду, цхьа нуьцкъала сецош шайн латтехь. Уьш ша гӀазкхий бу шаьш бахахь, и гӀазкхий бу аьлла признать дина, муьлха гӀазкхий бу, я нуьцкъала дона шаьш санна жертваш ю уьш боху ца лууш цигахь Ӏойтуш дуй, хӀорш цӀера баьхна, хӀорш ца лууш Ӏойтуш бу, чисто и цхьа гипотетически хаттарш ма дуй уьш. Или же и гӀазкхий муьлхаш бу, и захватчикаш, оккупанташ бу боху, и признать дан деза цара боху. Нагахь санна цара и признать до, автоматически геноцид цара признать ян езар ю боху. Шайна тӀехь дина таӀзарах, шайна дона и цхьа бекхам а, шайн хьакъ а юха дезар ду шайн боху. И признать вукху автоматически дийр ма дац и. ТӀаккха ахьа ма-аллара, шайн Турцера цӀера даьккхина долу къам цӀа валош, цара цӀа валийчхьана шен метта дӀанисса ду-кх, шайна лахь дӀагӀур уьш, шайна лахь ца гӀур уьш. Вопрос времени. Точно и ситуация вай Сибре дигинчул тӀаьхьа хилла ситуация ю-кх вай цӀахь. ХӀинца вай латтанаш тӀехь Ӏаш болу нах, уьш муьлха нах бу, нуьцкъала сецош буй и нах цу тӀехь. Нагахь санна хилла, суьйний махка тайпанаш дуй, уьш нуьцкъала сецош балахь, царна дӀабаха меллаша некъ бита беза вай. Нагахь санна оцу вайна таӀзар дина болчу нахана декъехь уьш балахь, цаьрга дона вай хьакъ юха дезар ду. Хилларг, лелларг дита-дити къинтӀера довлий, тхо дита бахахь, уже цигахь непосредственно лаьттанаш долу нах буй, шайн дай Ӏийна болу нах, цара решение йийр ю цунна. И аьлла ду, хета-кх суна, Аллаху аӀлам. Стамбул, иштта, ахьа ма боху и къамел хуьлу тӀаккха, латтанаш ма, цхьа яртий латтанаш доцург, национальный достояние ма олу цигахь ма, дин, къоман хьакъ долуш латтанаш ду, вай ду, церий ду дона. Не только цхьа эккха ярташ аьлча цигахь, эккха ярташ ма яц ерриш дона, эккха ярташ, оцу Хасавюрте вахкхаччалц юккъе дӀаяла ярташ. Нохчийн къоман массо а тайп-тайпара хилла тайпанаш, мехкаш ду цигахь, тӀаккха уьш цигара яккхий ярташ ца хилла цигахь дона, цхьа хи кӀезиг долуш меттиг ю иза, кегий отарш хилла. Оцу нахе хоьттуш вала везаш вац цигахь. Оцу нохчийн къоман хьакъ ду иза. Цундела оцу нохчийн къомига шен хьакъ дона. ХӀара шу мукъ шу бу делахь, тхо меттехь иштта Делан лаамца. Оцу вай мостагӀчун таӀзарца шу дӀа а дигна, тхо шу метта вагӀаш нисделла. Вай хӀун до аьлла цаьрга дагадовлуш хилча, цхьа некъ карор бу вайн цигахь лело хаза. Дала ма боху, некъ карор бу вайн. Иза боху оцу чергазаша дона, шайн мехкан хьокъехь дона. Цигахь уьш цхьа шеко йоцуш, цига чу бахкийна гӀазкхий чӀогӀа дукха бу. Делахь аренца чергазий кӀезиг бац дона юха бахкийча. ТӀаккха юха богӀур буй, баций бохуш, и хӀума дуьйцу, юха богӀур бац, тахана Россияс еш йолу препятствеш чиниттехь дона. Амма цара шайн маршо а кхайкхина, шайн къам леччагахь, тӀаккха цу юкъара массо а ца багӀахь, цу ман шайн национальное самосознание, шен патриотизм сохранить йина болу нах цӀа богӀур бу, лата а богӀур бу, мохк къовса а богӀур бу. И мохк хьабирзинчул тӀаьхьа цигахь баха а богӀур бу дона. Иштта ду-кх церан хьал дона. ТӀаккха Дала дайтинарг бен цхьаьнгге далуш дац, цаьрга хӀун далур дац аьлла вайн цхьа мехаш хир ду хуур дац. Амма церан ният нийса а ду, цӀена а ду, бакъо йолуш а ду, бакъонна тӀехь а ду, и поддержать дар дуьсу вайн лулахошна санна дона. Да, латта шу ду, да, бакъо шу ю аьлла, и признать дан дезаш хуьлу вай. Вай тобано и дан а дина, цаьрга признать дона. Делахь цара бохург хӀун дара, Массо а бац бах цара шайн бакъо шайна тӀехь признать деш дона. Лулахошна юкъахь массо а бац бах цара дона. ТӀаккха иштта шайн взаимоотношения выстраивать деш царна, и хӀума царна чӀогӀа тахана важно ду и хӀума дона. Соьга хаьттича, бусалба динехь адамийн шен дала хьакъ дӀадала деза, йолу бакъо дӀаяла еза дона. Стамбул, аса хӀинца хаттар дина, иншааллахӀ, тӀаккха хьо вист а хуьлуш, аса жима хьаъ хуьлура дика хаттарш, тӀаккха хьайна хетарг олуш ши-шиъ иштта жима вистхилийта лаьара суна, тӀаккха эфир жима шима дӀаяхьаш, тӀаккха хаттар дийр ду аса, хаттар мел а деха ду, бакъдерг дийцича, дӀадоьшур ду аса. БисмиллахӀ. Ассаламу алейкум. У нас в Чечне до военного периода были в каждом селе заводы, фабрики, предприятия, аграрные предприятия. И каждый житель того или иного села имел возможность работать у себя. На данный момент после окончания военных действий ни одно предприятие не восстановлено. Земли для пастбища, земли, где были госпредприятия, распроданы для строительства жилых домов. У нас в Европе проживает от 300 до 500 тысяч человек. И нужно разработать план, чтобы у этих людей была мотивация вернуться на родину. А для этого нужно всё, что было бы до военного времени, вернуть на прежнее русло. Построить в каждом селе многоэтажные дома, снести жилые дома, дав компенсации людям и переселив их в многоэтажки, объяснив им, что эти стройки незаконны, так как это государственные земли, на которых были инфраструктурные объекты и которых необходимо восстановить для обеспечения жителей рабочими места. Мы должны понимать, что наша республика не резиновая и что мы не можем строить жилые дома, занимая 10, 5, 15 соток на территориях, где была инфраструктура, пастбища, предприятия. Было бы очень хорошо, если бы вы разработали макет какого-то села и показали бы, как будет выглядеть село будущей свободной Чечни, где есть инфраструктура и все необходимое для того, чтобы человек мог хотеть жить там. Ведь в Европе даже в самых маленьких сёлах есть всё необходимое для этих жителей. Так же должно быть и у нас. Но никто про это не говорит, и было бы здорово, если бы ты стал бы первым политиком, который говорит об этом и разрабатывает планы на будущее Чечни в этой сфере. Вопрос объёмный, доккха хьожам была, хаттар жоп лур хана. Здесь, скорее всего, не вопрос, а такое обширное пожелание, в общем, которое мы можем только поприветствовать. Единственное, я не соглашусь, что нужно сносить частные дома. Но строить инфраструктуру в других местах или же выкупать у людей, если они готовы, если они не насильственно заставляют, а если они сами готовы продать свои участки, то можно, выкупая, в центре строить инфраструктуру. Если тут в Европе, если мы говорим о европейском опыте, то мы видим, что в центре города могут быть какие-то инфраструктурные там высотные здания, а среди них стоит особняком частный дом владельца, который просто не пожелал его продать. Вот частная собственность, она должна быть под защитой. Ну, инфраструктуру выстраивать нужно. С этим никто не спорит, с этим мы согласны. И пожелание там показать всё это наглядно в виде макетов, это тоже всё приветствуется. Иншаллах, мы будем это делать. В частности, я ещё до начала деятельности нашей организации, Барт Маршо, комитета Толам, движения «Единая сила», я всегда был участником обсуждений подобных вопросов и всегда ратовал за то, чтобы сохранялись пахотные земли, которые сегодня преступным образом раздаются под частные участки. Это очень ценное. То есть мы сегодня пока цену земле не знаем. Нельзя пахотные земли, причём земля очень плодородная. Раньше, даже в прошлом, когда население Чечни было намного меньше, и чеченцы были предоставлены сами себе, над которым не было никакой государственной администрации, они и то понимали ценность пахотных земель. Сёла ставились на каких-то там, я не знаю, изгибах, на склонах каких-то, то есть на землях, которые малопригодны для обработки или вообще непригодны. Сегодня мы строим дома на самых плодородных участках, поэтому это недопустимо просто. Очень много проблем жилищного, я не знаю, характера и характера каких-то социальных проблем, обустройства коммунального, я не знаю, предприятий. Ну, предприятий, ещё один момент я уточню. Вот, и раньше экономика в Чечне, как и во всём Союзе, она была плановая. Те предприятия, которые у нас раньше стояли в селениях и в городах, они сегодня нерентабельны. Их восстанавливать, если имелось в виду это, нерационально. Сегодня нужно строить новые предприятия по новому образцу. И должен быть генеральный план, который задаёт какую-то генеральную линию вот этого экономического строительства. Иначе это просто не будет иметь успеха. Как это всё должно выглядеть, что будет наиболее эффективно именно в нашей ситуации, на нашей территории, когда есть земельный голод и перенаселённость территории. Вот все эти вопросы, иншаллах, мы тоже будем обсуждать. И в ходе обсуждения, естественно, нам откроются и какие-то новые другие детали, о которых мы до сих пор не подозревали. Для этого нужно также подключать специалистов. Я не являюсь специалистом во всех перечисленных отраслях. Я просто знаю, что плодородную землю вот так преступным образом, грабительски, те ставленники главы администрации марионеточной власти, именно они вот где-то вдвое-втрое увеличили застроенную территорию наших сёл. Это просто один из актов преступлений против чеченского народа. На недавней сессии в ПАСЕ мы как раз говорили о экоциде. Вот подобная раздача земельного участка является одной частью экоцида, который творится над чеченским народом. Поэтому этому в будущем должен быть поставлен сильный препон. Земельный вопрос, он требует особенно тщательной разработки в политике нашего будущего независимого государства. Это очень болезненный для чеченцев вопрос. Поэтому должен будет разработан очень тщательно. Вот, в общем, на этом я завершу ответ, Абу Халид. Если есть другой вопрос, слушаю. Баракаллаху фик. Иншаллах, мы завершаем на этом. Вопросы, которые были присланы, все закончились. ТӀаккха Дала мукъалахь, Джамбулат, Стамбул. Хьо вистхуьлий? Хьо вистхилахь, тӀаккха бисмиллахь, Джамбулат Исами. Абу Халид, цу чат чохь цхьа хаттар ду хьуна, озвучить ца дина, хьан даийтина. Нохчийн гулам чат чохь тӀаьххьара дера хаттар дуй, ас хьуна личку тесна хьуна. Да, вы вопрос зачитываете, я на русском языке ещё раз хотел бы озвучить то, что мы сейчас обсуждали со Стамбулом. Каким образом черкесы стараются освободить свою территорию, есть ли у них помимо политической борьбы намерение освободить её военным путём, как это им представляется возможным. Вот у нас на чеченском языке была небольшая дискуссия, я хотел бы и на русском языке ещё раз озвучить, что черкесы имеют полное право любыми доступными методами освобождать свои исконно исторические черкесские земли. Мы с ними обсуждали, с черкесами, план деоккупации Черкесии. И они не собираются там учинять повторный геноцид, ответный геноцид. Есть цивилизованные формы общежития с людьми, которые уже населяют данные территории. Но нужно признать, что это территория Черкесии. И если этому будут противиться, то там они обозначили два пути. Первый, или же они являются также жертвами обстоятельств, насильственно переселёнными людьми, и тогда нет вопросов, будут обсуждаться вопросы сожительства как бы на этой территории, взаимного совместного жительства. И если же они считают, что нет, это ихние территории, завоеванные ихними предками, значит, они являются соучастниками этого преступления, и, соответственно, обратные действия будут также соответствовать заявленным людьми, которые там населяют эти территории. Ну, есть очень много черкесов за рубежом. И черкесы при правильной организации и мотивации имеют все возможности для достижения поставленных целей. А мы, в свою очередь, не должны задаваться вопросами, как они это будут делать, смогут ли они это сделать. Вот есть у нас такие деятели, которые об этом разглагольствуют. Наша моральная обязанность признать за черкесами право, полное право на освобождение своих территорий, всех исторических территорий, и способствовать им в этом, в достижении этой цели, помогать, чем можем. Если у них это будет получаться, радоваться вместе с ними. Вот это и есть наша моральная обязанность. А все вот эти какие-то скептические отношения к целям, поставленным черкесами, мне кажется, это просто очень аморально. Да, мы знаем, что это будет нелегко, что это будет трудно. Черкесы сами это осознают. Но если они сегодня выходят на этот путь сложный, осознавая все, значит, мы должны им помочь, чем мы можем. По крайней мере, вот в наших дуа, в наших молитвах поддерживать и официальных заявлениях также признавать ихнее полное право на деоккупацию всей Черкесии. Вот такова наша позиция, моя личная позиция, позиция нашего движения. Дика ду, Жамбулат, тӀаккха тӀаьххьара хаттар ду голосовой чат чу деана. Иншаллах, зачитаем последний вопрос, который прислан в голосовой чат, и слово передам, иншаллах, Стамбулу. Есть вопрос. Месяца два или три назад был голосовой чат, в котором случайно зашёл Жамбулат и начал разговор в этот момент амир группы Нисо вдруг сказал: «Постой, постой, я начну запись». Этот эфир мне сильно запомнился, но ни Нисо, ни вы так и не опубликовали его. Мне кажется, этот вопрос упущением. Вопрос: почему? Неужто им не понравились твои доводы и ответы, что они не решились его опубликовать? Аьлла, иштта хаттар ду кху чат чу даийтина. Насколько я знаю, мы запись не вели. Я вообще никогда не веду записи. Если у меня оператор ведёт видеозапись, он ведёт, а звуковые записи я не веду. Мы были у них в гостях на ихнем чате, и они сказали, что они будут записывать. Но после этого действительно они не выставили, они выставили тот день, эфир они выставили, но вырезали вот ту часть, где мы вели дискуссию. Почему это они сделали, наверное, будет правильно задать вопрос им самим. Стамбул, вистхуьлий, бисмилла. Реза хуьлда хаттарш динчарна, баракаллаху фик тем, кто вопросы прислали. Ассаламу алейкум. Ва рахматуллах. Ва алейкум салам. Жамбулат, ахь чу ваьлча, элира, и цхьадерг дуьйцу, ца дуьйцу, да, вайшимма кечйина, ама говорить дина дац, ахь дӀадолийча, цхьана контурш очертить йича, цу хьокъехь хаттарш дийр дара вайшимма, хӀун дийца, хӀун ца дийца дуй. ТӀаьххьалера, со хьавеанчул тӀаьхьа, аша цигахь даьккхина долу ши-кхо де дуй, цу хьокъехь. Аша билгалдаьккхича, аса хаттарш дӀа чу тухур дара. Дуккха дан а ду уьш, са бакъдерг, со цхьа жиммал цхьаболчарна цигахь цара вайга хьакхадинарг дарий, вайна луьйш лелла болу нохчий буй, церан цӀераш ца йолуш, и дийца лаьара суна, цхьа жимма аса хьахийра долийча, сел осал пайда боцуш лелаш болу нах бац шаьш политикаш бу бохуш болу. Нах кхардош ду, оцу кепара догӀу. Нохчий цкъа а ца леллера, сан бакъдерг аьлча, испанский стыд яра догӀу. Цара вайга хьадуьйцуш. Шуна луьйш барий, шу хӀорш ду боху, шу агенташ ду бохуш ду, шайна хьагуш берш цӀена догӀу. Нохчий нормальный кӀентий бу, цара дуьйцург хӀун ду бохуш, вайга хеттарш деш, цецбевлла бара уьш шаьш. Валлахь, цкъа а суна дӀахезаш, по-любому хир бу церан, цхьацца хила ма хуьлу кху чохь запись еш нах. Политикаш-м цкъа а хир бацара шу, просто нах хир чекх ма довла Ӏаш дуй. Стамбул, оцу вай туркош Ӏедалш яц юкъаметтиг вай ма-аллара тахана ийца йиш йолуш яц. ТӀаккха вай хӀинццалц хӀара хилла долу хӀара къийсамаш а догӀу нахана чӀогӀа Ӏаьткъа догӀу, кӀордийна и къийсамаш делахь, ВаллахӀи, тахана вайна цара динарг хаза нехан санна, цара тӀехьаш цара лелийнарг дуй. ХӀара-м дӀадахча ца мега бохуш, къамел хилар дон цхьа деш, тахана вай церан дон некъ а дина, дина хӀума а дацара, общем, вайга хьакховдийча дон, вай дина хӀума ду иза, тӀаккха вай къоман, общем, дика хӀума а ду, хьагуш дон. Но и ца хилийта, гуттар а массо а цхьа адамаллий, къонахчаллий барамаш хадийна цара лелийнарш. Хьайна лаахь цӀеш ца йогӀуш дӀадовзийта, лаьлларг хӀун ду дон. Ну, иза лаьлла ду. Иза кхана маца а цкъа цхьана агӀор ара а дер ду дон. Чергазий шаьш а ара доккху кара ду иза дон. Хьайна лаахь доцца и хьахаде дон, кхин тӀехь даьккхина цхьа цӀеш йолуш дийца ца оьшу хьуна. Цу вайн цунах хӀун новкъарло йо гӀоьртинера хьайна лаахь довзийта хьайна девза. Джамбулат, ма лахара цӀераш ца йохуш иштта. Довзийта мегар ду, Джамбулат, и санна долу хӀума, и вай арадаьккхина дац, и вай лелийна дац цигахь. Вайга хьадина къамел ду-кх иза. Со хезаш вац? Хьо хезаш ву, Бухари, Стамбул вац хезаш. ХӀинца хези со, хӀинца хези? Хезаш ву. Ас цӀераш ца йохуш, ду нахана иштта муьлш бу хуур ду. Суна хӀун ала луур ду хаьча, вежарий? ХӀара политика бохуш дӀалело дац, хӀара политика лаьа дуна, Далла хьалха жоп дала дезар цхьаьна дац дуна, дӀадаьккхина ма дац. ТӀаккха нахана хьалха дала дезар, валлахӀи, дала дезар ду. Вай тӀекхача, вайна цхьа жоп дала дезар ду. ХӀара нах кхардош дац, оцу Украинехь дуьйна хьан и меттанаш лаьтташ дуна, юьйлаллаш цхьацца хӀумаш ю. ЦӀераш ю церан, дац, церан цӀераш а дола хета суна. Уьш боцчу новкъа дац, нохчий бу бохуш дуна, нах кхардош. ГӀазкхий а царна мегаш бу. И хӀу йица оцу мечикнаш яц, охьаховша лицемерно бетош йина. ЧӀогӀа ичкерийча безаш бу шаьш бохуш дуна. И один за другим и программаш чу кхуьйсуш, церан кхин дахар дан а дац, моьтту хьан хетарехь дика гранч выделять йичух тера ду царна, Дала дӀабахаш ду, Дала хайр ма дойла царна цунах. Нохчий буьйцуш дуй. Юха, вай молодец бохуш, царна цхьацца нохчий бу бохуш ма нах бу царна и лайкаш хӀиттош дац. Валла, цхьа а суна царна хьалха ас шен сарралц боьллина бохуш нах бара. Дала церан гӀовтта бойла аьлча, гуттар галдаьлла гӀуллакх дуй. Кхин лард адамаш яцара шуна шайн юххе ягӀа а дуй, я нохчаш цхьа имма ца гӀа суна. В общем, уьш ца буьйцу ас кхидӀа. Новкъа дерг хӀун ду, иштта нах кхардор дац, Джамбулат, дӀа мел хезча боху ас. Иштта хӀорш уьш бац, хӀорш вуьш бац, хӀорш уьш бу боху. Тхо бен дан а дац. Керахь хӀумма а доцу шайн хӀуьтталиг дуй, шайн керахь доцу нах илелича. Цхьа кера хӀума деача хӀун дийр ду, хӀун дийр дацара цара? Просто цу нах кхин хӀун дийр дацара? Муха могича шайна адамо дон, ша санна бусалба стагана, бусалба ву бохуш лелаш болу нахана оцу кепа тӀехь бухтанаш дара. Чаккхе метте ца долура, просто нах ма кхарбе, нах ма кхарбе. Дехьа сехьа цхьацца дон, цхьацца цомгуш дон, цхьа телха нах беке а шиццал дон, цунна гӀуллакх ма ца хиллехьа, хӀинца дон, буьйлабелла лелаш бу, тӀекхочу дуьйцуш, телефонаш етташ, хӀара дон, тхан къоман дон, ямарта нах буй, хӀорш дон, агенташ буй бохуш, хӀун ю ца юьйцуш. АӀузубиллахӀ. КӀорда ца до кху нахана. Стамбул, Фатхьи вара кху махкахь, нохчи вара иза. Тайпана Зандакъо а волуш, цуьнан деда вара моьтту цуьнан цига махкара дӀаваханарг, деш стаг волуш, Фатхьис дийцира-кх цо ши ворда тӀехь дон, жайнаш дӀадаьхьна бохуш дон. ТӀаккха дӀаваханчун кӀентан кӀант ву и, цуьнан ши чой, маьхчой бу цига Зандакъахь, вовшех гергарло гена а далаза, хада а хадаза, хьенан хӀун ву хууш дон. ЦӀа веана вара-кх иза. Цунах ца ваьшна стаг ца витира шен махка. Шен махкахь маршо кхайкхийна, гӀазкхаша тӀе а кхийдаш, дӀадоладелча оцу махкахь дона, и мохк ларбан уггар хьалха тӀаккха цу махкахь дона, Делан дин денда а Ӏалашо йолуш хьавеана стагана, хӀара ЦРУ белхало а хилира, массо а белхало а хилира, цунна хаза нехан санна новкъарлонаш еш бара-кх вайн цӀахь цхьа нах дона. Йо, и Фатхьи вайн цӀа валлий, шен жима волчу дуьйна Иорданехь вина а кхиъна ву иза, Германехь дешна цо дона, Америкехь дешна цо, Афганистанехь дакъа лаьцна цо. ХӀокху дуьненан йиъ маьӀӀехь догӀуна, и тхан нохчийн къомах ву иза, тхан нохчийн къоман кӀант ву аьлча, юьхькӀам хир болуш волу стаг вара иза вевзаш, оцу Ӏарбошна а вевзара иза, европейчашна а вевзара иза, американчашна а вевзара иза. Цу стагах догӀуна, цунна арара шен вевзашна терра чудогӀуш цхьа хӀума а дара ша бечу балхана. И цо цхьанна меттехь бина бахамаш а бац, ваха а веана а вацара иза догӀуна. Шен дӀакхалха дагахь чу веана стаг вара иза, дӀа а кхалха а кхелхина иза вай махкахь. Цуьнга чудогӀуш долу гӀо догӀуна, жамаӀаташна кхочуш дацара. Тахана вай теш ду-кх догӀуна, цуьнга кхаьчча гӀо, ТӀаус вара-кх Наурера догӀуна, Химой. ТӀауса, тӀаккха Драдуев, Айдамар, ва бен вац муьлхха а, оцу махкахь гӀазкхашна дуьхьал гӀоьттина догӀуна, лечу волу стаг вуй, царна и гӀо догӀуна тӀе а кхачош, тӀаккха кхидолу шегара дайша йолуш долу гӀо дан а деш, иштта къахьоьгуш стаг вара иза. Цу стагах лаьцна чӀогӀа цхьа осала, ямарта, цхьа дастам къамел арадаьккхинера цу стагах лаьцна догӀуна цхьа наха вай махкара. И хабар арадаьллачу хенахь, оцу стеган сий ца дуьйжира, хӀунда аьлча стаг шен леларца, шен къахьегарца дуьнен тӀехь нахана вевзина ваьлла стаг вара. И хабар арадаьккхина болу нах буй, церан шайн сий дуьйжира догӀуна, церан шайх болу тешам байра оцу арахь болчу нехан догӀуна. Ас и масал хӀунда далийна, тахана хӀинца иштта и марсабевлла лелаш болу нах буй, тахана вайна тӀехь хӀума дийца гӀерташ берш, вай лелош дерг нахана гуш ду, хӀораммо лелош дерг нахана гуш ду догӀуна. Ӏад вита, Ӏад вита ша меттавогӀур волуш цхьа хӀума дара-кх, но Ӏад битар бен кхин дарба дац догӀуна. Цара шаьш лелош дерг а шайна юхадоьрзур долуш ду, цхьа шеко йоцуш догӀуна. Лелийнарг чӀогӀа осал хӀума ду, бакъдерг дийцича. Прямой уже хилла даьлла лаьтташ долу хӀуманна тӀехь телефонаш етташ догӀуна. Кхерамаш тийсар тӀе кхаччалц догӀуна гена а бевлла. Хабар дийцина вайна ма хаьара догӀуна. Вайга хьа а кхачийна, шайга дийцина аьлла. Иштта и хӀума дукхахь ма-аллара, Стамбул догӀуна. Цигахь леллачарех цхьа хӀума догӀуна. Ирча хӀума ду иза, ца дуьйцуш, сацо дагахь дара вай догӀуна, делахь. Иза маца ара ца долуш, ца хезаш дуьсур дац догӀуна. Иштта и аьрчо ю параллельно дӀайоьдуш догӀуна, вай бечу балханций догӀуна. Иза-м отдельно дуьйцур ду вай, иншалла. ДӀадуьллур ду вай, цхьа хӀорш дийнахь хьалдаккха дац. Цхьаболчарна дицделча хенахь, Дала мукъ лахь. Шаьш муьлш буьйцу царна дика хьан. Уьш дукха бац цхьа дика Делан хетамаца, просто новкъа ду. ТӀаьхьа шул хьаяйтан десант яра Стамбул, тӀаьхьа шул хьаяйтан десант яра, катоьхна догӀуна, ситуация спасать де догӀуна. Хьакхоьхьуьйтуш хабар дара, дукха чӀогӀа ледара десант дан муьр бакъдерг аьлча, ва Алла. ТӀаккха юха хьаеттачу телефонаш, меттан гергара стаг волчу ваханас дуй баа а догӀуна, и Асланбек Мусаев сан ненан ден ненахой ву иза догӀуна, хаза нехан санна юкъахь гергарло, лерам болуш, хӀинццалц хан чохь сан ден ненахой генара хьадогӀу гергарло ма ду иза, 20-й век йолаелча шайн жима стаг волчу хенахь. Иза сан ненан ден тӀера дуьйна хьайогӀуш йолу уже 100 шо хан йолуш истори ю, гергарлон истори догӀуна. Цу юкъе хӀума долла а гӀоьртина уьш догӀуна. Со Асланбек волчу политика йийца а ца вахана, сайн гергара стаг волчу газ дукха хан яьлла чу а вахана, мара а кхетта, вистхилла. Цо ша даккха аьлча, сурт даккхийтина, айса сурт даккхийта а ца баьхна ас цуьнга догӀуна. ТӀаккха цо ша даккхийтина дела кхин лечкъина а дац иза аьлла, публиковать дина ас, нахана гича хазахетар ду-кх аьлла догӀуна. И сурт магийна, цунна тӀехь телефонаш етташ, ну, цунна лазийна стаг ма ву гӀорта аьлла, чу ракеташ тоьхна догӀуна. Ах юьхь догӀуна, шайга лазийна, цунна цхьа а билла бехк бац догӀуна, воккха а ву иза догӀуна. ТӀаккха цуьнга и массо а кепара цунна а догӀуна, и хабарш дийцина, давить дина, цунна давленеш еш, ва оцу чергазаш хабарш кхоьхьуьйтуш, ва тӀехь догӀуна суьйли болчу и нах хьаоьхуьйтуш. Доккха хӀума ду-кх цара лелийнарг, дац догӀуна. И просто ойла йича догӀуна, и ирча сурт ма ду иза догӀуна. Дела да, Жамбулат, бакъдерг аьлча, просто вешар вацара со и хӀума леладан дуй. Просто са как по характеру, со мел чӀогӀа сайн стаг ца везара, и цхьа политический цхьа оппонент хиларха, цхьа дозанаш дуй вайнха, но и дозанаш ца хилчи, просто вешар вацара и хӀума леладан дуй, чӀогӀа низкий дуй, ниже достоинства. Цигахь дерг-м, хӀинца вайн мел дика хууш ма дац, вайн хууш дерг просто это айсберг ю, и ю гучуяьлларг. Кхин хьуьлла ца хьуьлла, маха санна Ӏитталуш ерг яц, гуттар ирделча до. А вуьштам лелош бу, вайн ца хууш дукха хӀума хир ду. Алхьамдулиллахь, вайна хууш дерг кхин хӀун ду, мел дерг Делан карахь хилар. Абсолютно цара деш долу хӀуманна, вот кто ведётся на вот эти вот, да, хӀуй, инсинуаций, это такие же. А вуьшта ша адаман ша тӀекхиа гӀерташ кхетам болу стаг буй, уьш бу вайн безаш болу союзникаш, накъостий, они на это никак не реагируют, алхьамдулиллахӀ, и ду диканиг. АлхьамдулиллахӀ. Стамбул, тӀаккха вай тахана дуккха чулоцуш къамел де аьлла хета суна, Абу Халид, дӀадерзийча хӀун дара аьлла, хӀун дара аьлла хета шуна дуьйна? Мегар дарий дӀадерзийча? Сан ши-кхо хаттар дайтар, собар де, ваша. Дика ду тӀаккха, де. ХӀинца чергазийн шаьш дуьйна, хаза гергарло дӀа а тесна, и хьан йистте дира тӀаккха. Кавказера вайна ма хаара, суьйлаш са вай гергарло ду, в том плане, что не хьалха санна дуьйна Дагестан чу бахана тӀемаш бан безар ду, вуьшта хаза вовшийн хӀун ду, хӀун дац аьлла. Иза вай, алхьамдулиллахӀ, прочно гергарло ду, вайна хууш ду. Иштта хӀинца следующий вай муьлха новкъа тӀехь цхьа жима довзийта, суна-м хаьара, и нахана цхьа жима план юй, хӀун дагахь ду, и ша и система цхьаволчун ма олу, шу хӀун дан гӀерташ ца хаьа тхуна ду. Цхьаверг-м дийна делкъехь фонарик латийча гур дац цхьаволчун. Но хӀинца хӀара шо чекхдале, хӀара уже аьхки дӀайолуш ю вайн хӀокху деношкахь, гуьйре тӀе кхочуш, хӀокху кхаа-беа баттахь шо хӀун план ю вай? Бисина болу, хӀун пхи бутт хилийта, шо хӀун план ю вай? Доцца хьахден. Стамбул, вай уггар хьалха уже хьахделла оцу Украинехь. Визит план ю вай тӀаккха, осенний сесси ю вай ПАСЕ дона. Юха а вай очередной шо дӀадаьлла. ХӀара цхьаъ болу ницкъ буй, кхеран гулам бу вай, яккхий кхо мероприяти дӀаяьхчи, оцу нехан санна организационный усилиш приложить еш, финансовый расход еш, оцу нехан санна болх бу и кхо, беккъий кхо болх бичи, кхо бутт бен гуьйрен бан а бац. Но цул совнаха вай чергашца а дона, хӀинца тасадала гергарлонций леррина цаьрца кхин совместный цхьа масех мероприяти ю. ТӀаккха вай тахана кхайкхош доцуш цхьа хьалха и ассамблея кхоьллинчу хенахь дона пресс-службо вай освещать деш, вай беш болу белхаш бара, тахана и санна белхаш а бу вай освещать беш а боцуш, дӀабоьлхуш сийсара вай рабочий совещанехь вай уьш йийца а йийцира, и белхаш вай дийца а дийцира, уьш осветить дича хаза нехан санна, тахана къаьстина Францехь, кхин пачхьалкхашкахь а дона, вай политикан тидам тӀе а бахийтина, нахана вай беш болу важа белхаш гуш бац, вай бовзийта боцу дела, вай дӀакхайкхош боцу дела. Уьш хӀун белхаш ду шуна аьлча, кхузахь вийр-ваккхарш нисло, Францехь дона, урс тоьхна вийна стаг ву дона, тӀаккха цу юкъахь юкъалелар, юха велларг цӀа ватар хӀинца вай по общественным связям билгалваьккхина стаг ву. Оха юкъахь дона кхоъ велла стаг тӀаьхье хьалхе дона, стройкехь велларг ву, шен валарца велларг ву, тоьхна харцонца вийнарг ву, иштта и нах цӀа бахьийтар. ТӀаккха доьзалш боьхчахь, доьзалш юкъе цхьаьна тохар. Иштта дӀабоьлхуш и белхаш бу дона, юха вай махках ваккха хьийзош верг хӀинца соьга Америкехь дона, Аргунера а волуш, цхьа араваккха хьовзий кӀант вара Ӏийса бохуш, цу хьокъехь дона кехат лахьара аьлла дона. Орца бевлла Украинера, Турцера а дона, тӀаккха цига иштта кехат дахьийтина, кхин шина-кхаанахьа дахьийтина, хӀинца со метта оцу вай хьан хиларх цхьа батальон дона, цига батальонера иштта бу вай кхузахь цхьацца нах дона, тоже хӀинца вай ца кхаьчна дукха хан яц цига, кхана юха новкъа вала веш ву цхьана гӀуллакхана цига кехат дахьийта дезаш ду. Доцца аьлча, оьшучарна вайгара тахана вай тоьшалла тӀелоцуш къобалдеш ду, тоьшалла кехаташ дахьийтар, стаг махках ара ца ваккхийтар, девна юкъахь дов дерзадар, боьхна доьзал цхьаьна тохар, велларг цӀа вахьийтар, и белхаш а хи санна дӀабеш, и белхаш а бу вай юкъа шул дона. Уьш кхин-кхечу цхьаболчара реклама олу. Реклама яц, вай деш долу хӀума дине гуш ца хилча, адамана шаьш мича кхо деза, шаьш хӀун дан деза, хӀун ала деза ца хаьа дона тӀаккха. Вай ницкъ ца кхочу массо а хӀуманна тӀехь дона. Кхочийла дац вай ницкъ, вай Ӏедал дац, вайга Ӏедал бюджет яц. Амма, валлахӀи, дона, вай бисмилла даьккхина, 17-гӀа шарахь вай белхаш бан арадолуш дина вай белхаш сацийна бац дона. Иза суна чӀогӀа тидаме лаца лаьара, хӀунда аьлча и белхаш адамашна непосредственно хьакхалуш белхаш бу уьш дона. Ткъа вуьшта политикан белхаш вай ма-аллара тахана, вай кхо йоккха мероприяти ю. Цул совнаха вайн тӀе яьхьна арара кхин мероприятеш ю-кх вай политически дӀаяхьа езаш тахана. ТӀаккха шаьш хӀун дан еш ю, вай цкъачунна тахана хӀара вай политически составляющий чӀагӀъеш ю вай дона. И чӀагӀйина ца хилча, вайн кхана а дона, вай къоман цӀарах, вай пачхьалкхан цӀарах дона, и политика дӀалело агӀо ца хуьлу вай дона. И хилийтархьама, политический составляющий ма хуьлу чӀагӀъеш ю вай, юха кхин цхьа составляющий ю, вай социальный йийцира, политический йийцира, военный составляющий ю дона. И особый статья ю иза, оцу хьокъехь вай Ӏалашонаш ю аьлча, цу хьокъехь вай Ӏалашонаш яа ю, намёткаш ю дона, но вай и хӀума сиха деш дац вай дона. ХӀунда деш дац, масуьттаза вай дийцина, хеназа хьалха дича, эскарх шиннах цхьаъ бен ца гӀур дона. Я пачхьалкх мукъ карахь болуш, эскаре шен туп гӀуллакх дона, шен эскар лаьтташ дона. Шен туьпахь дона, иза елахь, и эскар ду. Туьпахь доцуш дона, я луш ахча а доцуш, и эскар гулдаллехь, тӀаккха цунах дона, обурге гӀера хуьлу цунах дона. Цхьанах шен хене бола, и шен той бовш ца яьлла дона, цхьанах каетта а езаш хуьлу церан, кхин а хуьлу церан дона. Вайн гинумаш ду уьш 90-е годы дона. И ца хилийта, вай цхьа тахханехь вай дона, эскар дӀахӀотто, латийта а меттиг ца хилча, цу ман цхьа хенан барам леррина сиха ца луш, амма цунна кечаман белхаш беш, и белхаш ваьш бина а ца Ӏаш, цхьа нахе гӀула а беш, иштта и болх а бу доцца аьлча. Иштта юкъа Ӏалашонаш доцца аьлча, вай хьалаьццарг коьрта кхо направление ю, иза политикан агӀо. Уггар хьалха хӀунда аьлча политика иза корта бу. ТӀаккха нахаца беш болу болх дона, социальный агӀо, иза хӀокху вай бечу, хӀокху вай ечу чалхан дона когаш бу уьш, адамаш тӀе вахар вар, адамийн гӀуллакхе хьажар. ТӀаккха кханенна вайн оьшуш долу эскар гӀуллакх иза оцу дегӀах, оцу чалхе дона куьйгаш ду уьш. Иштта оцу массо а агӀора, оцу кхаа агӀора дона вай хьесап деш къахьоьгуш ду вай доцца аьлча. Джамбулат, тӀаккха жимма оцу теманах юххе хьахо лаьара суна. Барт-маршо йолуш дуьйна цхьацца белхаш деш, даккхий хӀумаш сан дина хьадаьхкина, тӀаккха исс бутт хьалха даханчу шарахь, 26-чу ноябрехь вай вовшахкхетта, цул хьалха болх бина, кхайкхамаш бина, нахе, массаьрга лелош долу хӀума дерг довза а довзийтина. Окху къомехь тахана вай аренца долуш схьа а дар хила ца дезара, цӀа дахчарна кхуллуш кхолла езара, кху аренца долуш долу гӀуллакх иштта биргал а даьккхина, вайна вовшах а кхетта, ца лаахь, цхьаболчарна ца дезахь, АллахӀа шен пурбанца бусалба вежарий, хӀуманна сагатдолуш долу цхьа гӀийла вежарий вовшахкхеттина, цхьа тоба кхоллаелла Делан пурбанца. Тоба кхоллаелчу исс бутт чохь бина белхаш шорта бу. Шорта бу оцу готта йолчу хенан чохь. ТӀаккха АллахӀ пурбанца иштта цхьа кади, цхьа массо а метте ларош, Джамбулат, хьадогӀуш ду шу, хьо ву, тӀаккха Стамбул ву, тӀаккха кхиболу вежарий бу, активный берш. Иштта шорта белхаш дина. ТӀаккха ша болуш болу болх хӀара ца Ӏалин ницкъ кхолла а ца луш, Джамбулат, хӀинца мел бина болу болх кхин тӀе бан лерина болу цхьа тӀейогӀучу хенахь билгалдаьхна долу, лерина долу цхьа гӀуллакхаш, юкъаметтигаш, уьш ша болу пайданаш цхьа жим-жима йогӀуш гӀулчаш, цхьа боккха некъ бу иза, цхьа онда болх бу иза. И кхолла а ца кхуллуш, иза дитинехьара, хӀара хуьлуш болуш болу пайда, Джамбулат, хир барий те, оьшурий те? Цунах иштта цхьа вистхилахь, жима, бисмилла. Абу Халид, дика тидаме лаьцна хӀума ду ахь меттахдаьккхинарг. Шеко яц, вай массо а хенахь вай нохчийн къоман политикашка, тахана аренца болу шаьш, кхин дуккха а бу-кх иштта шаьш Ичкери политикан тӀаьхьалонах ду шаьш бохуш, вай цаьрга хӀума а ца боху. Хилларш-лелларш дийцарх дика ду довзийта, дагадаийта. Аша кхидӀа хӀун до аьлча, оцун дийца хӀума доцуш болу нах буй, цаьрга билла бехк бу вай, политика дика гититий шу аьлла. ТӀаккха ахь стратегический планирование еш ца хилча, ахь беш болу мел чӀогӀа усилиш ахь чу, цхьа а шеко йоцуш, Вай санна жигара, вай жигара цхьа нах хила там бу дона, но цара еш йолу усилиш, уьш цхьана стратегический планана подчинённый яцахь, церан и усили эрна хуьлуш ю иза дона. ТӀаккха вай дуьххьарлера вай хьалаьцна агӀо, уггар нийса, уггар хила ешаг яра. И ца хилча, тӀаккха хала агӀо хьалецира вай дона, муьлххачу агӀо хилийтина а хилийта хьажа дика йолу дела. Цхьанний агӀор и хир яц и хилча, и гулам бан беза, и вай аренца болу ницкъаш тӀегулуш гулам бан беза аьлла, и агӀо хьалецира вай. Иза ша стратегически нийса выверенный хьалаьцна агӀо яра и дона. И кхетам нийса хилар ду. Даимна ахьа бечу балха тӀехьа хьуна основной суть ю, проблема и йовза хаар, цунна решение караяр, и ю принцип политики дона. ТӀаккха цу хенахь, хӀинца тахана вайн гуш ду, уже шо дӀадаьлча, шо хӀинца даьлла а дац, шо дӀадаьлла герга ду. Уже вайн гуш ду, и съезд дара хьалаьцна Ӏалашо, иза нийса Ӏалашо хилла хилар ду. ТӀаккха хӀетахь хьайна комитет толам яра, и комитет толам вай вежарий цхьаьна ца кхийтира, и хӀунда йина ю, цунна Ӏалашо хӀун ю. Оцу комитет толамо чекхъяьккхина Ӏалашо ю иза, и нохчийн къоман гулам бар дона. Аренца болу. Аренца болчеран и гулам бан а бина, тӀаккха вай иза вайна беш бу бохуш хабарш дара дуьйцуш. Вай массарна тӀедахара, вай нах тӀебахкий хабар дӀа а тоьхна, вай чохь хевшина ца Ӏира. ХӀара дуьххьара тхуна дагадеана, тхо чӀогӀанаш ду, шен хӀокху дерг тхуна тӀе вора аьлла, чохь ца Ӏира вай массарна неӀарга а оьхуш. И хӀунда оьшу, и дича вай хӀун пайда хир бу? Вай хӀун далур ду, кхетош лелийра вай дона. ТӀебаьхкинарш баьхкира вайна, ца баьхкинарш ца баьхкира, ца баьхкинарш алсамо бар ма-дарра дийцича дона. ТӀаккха алсам болу нах тӀе ца баьхкича, цунах гулам хир бац, и дӀагӀур бац, кхунах белам хир бу, Ӏа дӀадеза бохуш, паникаш йоьхуш болу нах белира, баккхий политикаш юкъахь тахана хӀинца болуш бу уьш дона. Соьга хьан телефонаш етташ, Джамбулат, хьо бакъ ву, хьан оппоненташ харц бу, хьан оппоненташ дона коварный бу. Делахь а, ницкъ эшчу хенахь, ницкъ эшча-кх мел нийсачунна Ӏа дӀавезара хьо. Кхунна гӀуллакх хир дац дона. ГӀуллакх хир дац, и гуш ма дуй бохуш, и хӀума герга даханчу хенахь, съезд хила герга яханчу хенахь, аса нехан санна чӀогӀа дона, панике бевлла, вайца дика дог ор йолу политикаш цхьаьна хьан телефонаш етташ. Аца и вай хьалаьцна Ӏалашоний чӀагӀо, и гӀелле гӀерташ, и юхо гӀерташ, чӀогӀа вайн тӀехь тӀеӀаткъам бира дона. Делахь вайна хууш дара вай хьалаьцнарг, и цхьа сиюминутный хӀума даций, шен цхьа тӀаьхьало йолуш, цхьа вай дӀахьош болу генара некъа тӀехь цхьа важный этап ю. И хаа хууш, и кхетам болуш вай оцу хабаршка ваьш вай ловза а ца дайтира, дӀасса а ца теттийтира. Мел гӀийла хилахь, и мур хила а хила тӀехь эккха безар бу. Вай и чекхбоккхур бу аьлла, вай и тӀех иккхина вай чекхбаьккхира и мур. Кхачо дезарг хабар дӀа а кхачийна, кхета везарг кхетта, вогӀург тӀевеана, всё, кхидӀа вай Далла гергахь вай уже вайн тӀера бехкалш, декхарш дӀадевлла дона. Алсам бахка а баьхкина, алсам дакъа а лаьцна, шуьйра динехь кхета дика хир дара. Ца динехь, и ду-кх аса тахана хьахийнарг, ма хетта ца хилча, ма торра дӀадахийта боху дона. Коьртаниг вай хьалаьцна Ӏалашо нийса хилар, вайна оцу ваьш хьалаьцна Ӏалашо новкъахь болу этапаш ю, мур бовзар, и цхьацца мур тӀехь боккхуш дӀадахар, и ду коьртаниг дона. И съезд динчул тӀаьхьа дона, кхоьллина болу цхьаъ болу ницкъ а, съездехь кхоьллина болу цхьаъ болу ницкъ а, цо лаьцна юкъаметтигаш, цо араяьккхина дипломатический усилиш, оцу массо а хӀумано дона шорта пайда бина цхьа шеко йоцуш. ЧӀогӀа жигара къахьегар нисделла кху шарахь дона. ТӀаккха цу тӀера дӀа дона, кхидӀа а дуьнен чухула вай довзар, вайца юкъаметтиг лацар, вай арабаьккхинчу некъан Ӏалашонаш йовзар, дуккха пайданаш хьабохуш бу кхузахь дона. ХӀинца хӀара мур цкъа тӀехбер бу, цкъа чекхбер бу хӀара мур. ХӀара уже чекхбала герга баханчийн вайн гуш а хир бу хӀара. Юха тӀебогӀу мурана а, Дала мукъалахь, вай хадо ма беза мах хадор бу. Лаца ма еза агӀо лоцур ю. Бан ма беза болх бийр бу, тӀаккха цул тӀаьхьа боху мур дӀаболор бу вай. ХӀара хӀора мур ша-шех бехк белла а боцуш, ситуативно дона, хьахӀоьттинчу хьоле хьаьжжина цхьа деш хӀума а дац, шен последовательность йолуш. Оцунна оцу последовательностех кхетам болуш, оцу процессех, историкана, политикана дона, кхетам болуш, иштта хьабохьуш болх бора дона. ХӀунда аьлча и санна болу вай тахана дуьнен тӀехь дуьххьара дехаш дац. Вай хьалха дуьнен тӀехь дона, массо а политикан процессаш хилла а ю, лелла а ю, царна хӀиттийна мехаш ду. Иштта оцу хаар тӀера, оцу хаар тӀе тевжаш, цу тӀе вай къоман юкъахь хилларг, лелларг хаарна, лелларгчунна и довзарна тӀетевжаш, иштта шина хӀуманна тӀетевжаш, тӀаккха цхьа шеко яц, и дерриге а вай дине ду хьуна цацанехула луьстуш, иштта болх беш, хьайогӀуш юра вай. Иншаллах, иштта кхин дӀа гӀур йолуш ю, тӀаккха Дала вай нийсаниг нийса а гайтина, цунна тӀекхиош, харцдерг харц гайтина, цунах гена догӀуш, дӀачекхдолу пурба лойла вайна. Я Аллах. Жамбулат, хаттар дара со хьоьга иштта. Тахана хьо ваьлча соьдайта, хаттар ваха йогӀуш вац. Ассаламу алейкум. Иншаллах, ва алейкум ассалам. Жамбулат, тахана санна доцуш, даиманна со а хилча, хьо а хилча, тӀаккха оцу динца долу хӀума дуьххьара, ийманах чам хьакхаьчча, оцу дин хазалла йовза йолало хьуна и хьалхара исламан азийш эр ду-кх вай. Уьш Ӏама волавелча, и цхьа ийман чӀагӀло я массо а хӀума а, цхьа дика хан ю-кх иза, мерза хан ю иза, делахь а оцу периодехь а шена шадерг девзина моьттуш хуьлу, жима саг, жима хьалхалера, дуьххьарлера и Ӏилман, дин кхетам хьа ма беана. ТӀаккха къаьсттина кегий наха, царна хаза лууш дерг хӀокху хьолехь, иштта цхьа хаза хьехамаш а бу, алхьамдулиллахӀ, уьш оьшуш а бу, цу тӀехь кхуьуш а бу вай кегий нах. ТӀаккха хӀокху политика хьокъехь, политикех кхетар кегийчу нахана тахана хӀокху политика йовзаш а йоцуш, хӀокху лелош долу хӀума, дуьнен чохь йолу юкъаметтигаш, кхин йолу пачхьалкхашца, тӀаккха уьш муха лело еза, уьш хила езара, царна иштта хӀун насихьат дийр дара, муха иштта тахана оцу и дин кхетам хьабеача, иштта оцуьнца тахана са а гатдеш, тахана цхьа политика юьйцуш, я политикан лекци елахь, кхидолу цхьа пайдех долу хӀума хьаэца дезий кегийчу нахана, ладогӀа дезий цара и, со хӀун ала гӀерта шена Ӏеман долу хӀума и динна, оцу динца дуьнен чохь дӀайоьлхуш йолу хӀара тахана хьал а, лаьтташ долу хьал а дуьнен чохь. Иза цхьа шадерг дуста а дустуш, иштта хила везий тахана жима саг а, кхиъна вала вай къоман сагатдеш ву. Абу Халид, дин декъа Ӏибадат ма дац и. Ӏибадат коьрта цхьа дакъа ду оцу дин. Оцу Далла муьтӀахь хилар ахь билгалдоккхуш, цхьа шеко йоцуш. Дин тӀум бу ала мегар ду Ӏибадат. Делахь, дин иза шадерг вай дахар ду. Вай дахарехь вай мел лелош долу хӀума иза дин ду. Вай Далла муьтӀахь волуш бусалба стаг валахь. ТӀаккха цхьа шеко йоцуш, тахана вай пачхьалкх дӀахӀоттаяр вайна цхьацца хийла хеза-кх вайна, ала болу Ӏеламнашкара а хеза вайна, цара ладоьгӀуш болу вай динехь Далла муьтӀахь а болуш, Дела реза лууш болу бусалба вежаршкара а хеза вайна, пачхьалкхера вайн дино тӀедиллина а дац олуш йолу цхьа постулат эр ду-кх вай. И чӀогӀа яьржина а ю тӀаьхьара муьрехь, дуккха нахера хеза вайна и догӀу. Цхьаьнгара хӀинца соьца и маситта ма ийцина, шена-шена цхьаммо тӀе ма оза. Ну, хӀо муьрехь дуккха хеза, муьрехь боху ду дин цхьана шарахь эр ду-кх вай. Украинехь тӀом баьлча дина вай хӀун деш ду аьлча, вай мохк юха а берзина, цу махкахь дин деза, пачхьалкх просто цхьа метод бен яц, вуьштам и оьшу а ма яц, и вайн дино тӀедиллина яц олу-кх вай. ХӀума по необходимости чӀогӀа хуьлуш ду. ТӀаккха динехь билгалдахаза, цхьана хӀуманна тӀехь билгалдахаза, хӀумаш дуккха а ду, даже Ӏибадат юкъахь ду уьш, элчано шен леларца гайтина ду. Вуьшта пачхьалкх вайна тӀехь обязательство хилар, цу тӀехь цхьа а шеко яц дуьйна. ХӀунда аьлча бусалба стаг маьрша хилар шен дин дӀакхехьа, шен беш болу некъ, некъ и ма буй политика дуьйна. Ахь хьайн дахарехь беш болу некъ иза политика ю. И некъ бан хьо маьрша хила везаш ву дуьйна. Амма маьрша таханара дуьне хьалха заманахь хилла хир ду дуьнен тӀехь. Цхьа пачхьалкх йоцуш, цхьа Ӏедал доцуш мехкаш хилла хир ду. Тахана вайна ма-хаъара, дуьнен тӀехь пачхьалкх йоцуш цхьа а мохк бац дуьйна. Дуьненан йиъ маьӀӀехь дуьйна, мичча хьо кхаьччи, мел хьуьлла, хӀорда юккъе цхьана гӀайренге хьо кхаьчча а дуьйна, цхьа эзар, пхи эзар километр, оцу тийна хурд эр дуй вай, Тихий океан. Цу юккъехь Ӏаш цхьа жима гӀайре тӀе кхаьччи, цигахь цхьа Ӏедал доцуш, цхьа пачхьалкх йоцуш, цхьа куьг-ког дилла догӀун латта меттиг яц хӀо дуьнен тӀехь догӀун. ХӀо дуьнен тӀехь йолу аса пачхьалкхаш юкъехь вешан пачхьалкх ца хилча, ваьш боху политик, ваьш бохуш йолу амал вайга дӀакхехьалур йолуш яц. Оцу хӀумано декъа цхьана хӀумано вайн билгалдоккху и пачхьалкх хир вайн тӀехь ваджиб хилар догӀун. Кхин дуккха кхин бахьанаш ду цунна дийца догӀун, и хӀунда оьшуш ю и пачхьалкх хилар тӀехь хӀунда ду вайн. Не просто вайн лаахь йийр йолуш, ца лаахь йийр йоцуш ца хилар, именно вайн ваджиб хилар догӀун, тӀедугӀуш хилар, цунна дало бохуш дуккха а ду догӀун. ТӀаккха аса хӀуманех ца кхеташ го суна иштта и вежарий олий, там лелаш ду и хабар лелаш ду иза, вайн пачхьалкх тӀехь ма дац и боху. Иштта хабар вайн юкъахь мел ду, иштта кхетам вайн мел бу, вай аьтто хир бац вай Ӏалашонна тӀехь ду. Иза вайн чӀогӀа лазаме, вайн зене а ду, кхетам бу иза ду. И цхьаъ хила ма ца Ӏа, цунах боьзна, целый цхьа курс эр ду-кх вай. Курс бохург ду, и целый букет гӀазкхийн маттахь, нохчийн курс боху, зезагийн курс. И дин курс ю оцу кхетаме, оцу харц кхетаме, харц проблеме ду, вайн тӀехь лелаш ду, вайн кхетамашкахь. Кегийрхошкахь къаьсттина ду иза, хӀунда аьлча царна тӀехь беш бу и болх. Суна и болх цхьа забаренна ша-шех иштта цхьа мичара боху ца хууш, гучубаьлла бу, чубоьжна бу аьлла ца хета, цхьа а шеко йоцуш, хӀокху дуьненан юкъара цхьа ницкъаш кечйина проблема ю иза бусалба нахана а, тӀаккха вай нохчех чӀогӀа хьакха а елла иза. ХӀунда хьакхаелла? ХӀокху умматехь догӀун цхьа жовхӀар санна ду вай къам догӀун. Шен жигараллица билгалдаьлла дуй хӀокху муьрехь, хьалха муьрешкахь. Иштта жигара кхин къаьмнаш хилла уммат юкъахь догӀун, Ӏарбой хилла, туркой хилла. ХӀокху муьрехь вай нохчийн къам ду иштта билгалдаьлла. ТӀаккха вайх къаьсттина чӀогӀа хьакхало и лазар дац. Вайна дуьхьал леррина даржийна лазар дац иза. ХӀокху умматана дуьхьал леррина даржийна лазар ду иза. Но оцу юкъахь тахана уггар жигара вай лелаш хилар, вайх хьакхало и чӀогӀа. Вай кегийрхой хьакхало иза догӀун. А иза тӀаккха цхьа дарба лело дезаш хуьлу и лазар догӀун. Кегийрхошка хьехар ду-кх, Абу Халид, шайна тӀехь догӀун и лазар лелаш дуй кхетар, стаг ша цомгуш кхаьчча, шен йогӀуш кхаьчча догӀун, цхьа молха молий, цхьа дарба ма лохий цо шена догӀун. Оцу хӀуманех догӀун осознание яр, шайна цхьа дарба лахар, и ду тахана кегийрхой кхета дезаш дерг. ТӀаккха царна и кхетам, цомгуш стагана ша Ӏуьллушехь, ницкъ еш, ша шен гӀо ца далуш хуьлу, цхьа могушчо тӀе а веана, гӀо дан дезаш хуьлу цунна догӀун. Суна цхьа хорша ян ваха тӀе юргӀа тесна, мала хи деана а догӀун, цхьана агӀор лор варина а, цхьа гӀо дан дезаш хуьлу. Иштта гӀо дан дезаш болу нах хуьлу тӀаккха вайна юкъахь догӀун. Оцу кегийрхошна дӀакхето дезаш иза, и долу хьал дӀадовзийта дезаш догӀун. Жима хӀара дахар а девзаш, дин а девзаш, ва дахар зеделларг а долуш шегахь иштта. И санна болчу нахана тӀедужу хӀума догӀун. Вай цу хьокъехь шортта къахьегна, хьалха шерашкахь дуьйна хӀара цхьаъ болу ницкъ вовшах тохале къахьегна вай догӀун. Тахана кхидӀа а къахьоьгуш ду вай, Дала мукъалахь, тӀаккха хӀокху вай къахьегаро хӀума меттах бен ца доккху, цул тӀаьхьа дӀадоьдуш долу хӀокху хиламаш буй, оцу хиламаш меттабала бо и нах дукхахьолахь. Ну, ахь меттах доккхуш ца хилча, и хиламаш а ца хуьлу, хиламаш ца хилча, кхетам хьан ца боху догӀун. Иштта цу хьокъехь дуьстича, и хӀума меттах доккхуш хилар, иза чӀогӀа ладам болуш хӀума ду иза догӀун. Вай хьалаьцна Ӏалашо яра хӀума процессаш меттах яхар, кхетамаш нехан меттах хьебар, ша болччохь кхетамаш ца битар догӀун. ТӀаккха хӀокхул хьалха вай дина къамел дарий, вай бина гулам и оцунна хьокъехь ас и цхьа дика пожелание аьлла дитира иза. Кхин цкъа цу тӀе вогӀу со догӀун, и вай ца динехь хӀун хир дара хетахь? Наха вайна туьйсу кхерамаш, наха вай призывать деш йолу благоразумие эр ду-кх в кавычках догӀун. ӀатӀинехь хӀун хир дара? Ша долччух лаьтташ хир дара, кхин ма хир дацара. И ма дуй иза догӀун, вайна гуш ма дарий, уьш вай бусалба вежарий бу, вайга деш дерг, вай дина къамелаш ду уьш. Хьенехара бусалба вежарий бу, бинехара бусалба вежарий бу, уьш кхеташ бац. Царна ца кхеташ болу, царна ца оьшуш долу, аша хӀунда деш ду догӀун? Аша деш дерг мел дика делахь а догӀун, царна уьш кхеташ бацахь, царна и дезаш дацахь, тӀаккха дино вайга и де ма ца боху бохуш, иштта вайна хезна хабарш ма ду уьш догӀун. ХӀун хир дара вай и ца динехь догӀун? Ахь меттах баккхаза тӀулг ша болччохь Ӏуьллуш волу и хир дара-кх цунна догӀун. Вай, вайга баккхучу кепара и тӀулг меттах баьккхина догӀун. ТӀаккха нахана дийца хӀума а хилла, цхьа шеко йоцуш, цу юкъахь ваьснаш а хилла, цу юкъахь догӀун цакхетамаш хилла. Амма и дийцаро, и хӀума меттах даккхаро, тахана хьал хуьйцу ма хуьйцу догӀун. Цхьа шо даьлча хийцалой, ах шо даьлча хийцалой, ши шо даьлча хийцалой, оцу хӀуманна и ша доцчу ца дитаро, и цхьа проблема хилча, и проблема йита езаш яц, и ша йолччохь Ӏелийта езаш яц иза дона. И меттахъхье езаш ю. Вай ма меттахъхьийна дона, цхьа кегар бина Ӏаш дац вай, цхьа хьалха дӀадоьлхуш ду вай гӀулч йохуш дона, уьйраш туьйсуш, вай хӀума дӀа а довзуьйтуш, тӀаккха дуккха а дуьненан юкъара институташкахь вай нохчийн къоман пайдена долу резолюцеш, вай накъосташка, вай накъосталла лаьцна цара тахана шайна цунах вайга доьлу дела. Ну, вайна мегаш ду иштта хилча дона, иштта хуьлуш а ду иза. Иштта бен хуьлуш а дац иза дона. Дуккха а вайна пайдена йолу хӀокху Европе законодательство хьокъехь дона резолюцеш тӀе а лоцуьйтуш, бахкаш доккхуш, бахкаш доккхуш, гергарлонаш туьйсуш, вай цхьа мур дӀабаьхьна вай. ТӀаккха кхо тӀехь саца дагахь дац вай, Дала мукъалахь, хӀинца хӀокхул тӀехь хӀуттучу ситуаци муха хӀутта а хьаьжна, юста а юьстина, цуьнан барам а хадийна, кхин дӀалаца еш болу белхан амал ю, кхин дӀалаца еш болу белхан амал, и лоцур йолуш ду вай, иншааллахӀ. И хӀора иштта этап за этапом, этап за этапом вай и лело долуш ду вай дона. ТӀаккха вайна цхьа а шеко йоцуш, вай дӀадахар ца тоьа, и вай къам, вай къам ду, цу къоман дуьхьа деш ду иза, тӀаккха и къам кхетийта цхьа жима наггахь соцунга а хуьлуш. Адам юкъадаьккхина хӀума церан кхетаме гӀо чекхдаллалц собар а деш. Уьш кхиъча тӀаккха цара жима вайна дуьхьал гӀулч йоккхуш. Иштта и хӀума вай дицдеш дац дона, иза а ду вай чоте лоцуш. И вай чоте лоцуш дацахь, вай цхьанхьа генна хиста дӀадоьлхуш хила там бара дона. Цхьа а шеко йоцуш адам кхеташ ца хилча, хӀума дӀа ца доьду. Адамийн кхетам болх а вай ма-хетта жигара вай беш а бац, вай кхин жигара бича кхин а дикара болуш бара иза дона. Тахана ницкъ кхоччу кепара беш бу вай дона. Иштта хӀумаш ду, Абу-Халид, цундела иза а чӀогӀа дика меттахдаьккхина дара, и дуьххьарлерниг дара, шолгӀа иза кегийрхой хьокъехь аьлларг дара, цуьнца доьзна ду-кх вай тахана собар деш хилар. Вай цхьанний оьгӀазе дац, вайна тахана луьйчарна а дац вай оьгӀазе дона. Вай ца буьйцу зуламхой тахана, вай хӀума дохо а ду. Имма вайх ца кхеташ дона, вай луьйш болу нах буй, царна оьгӀазе дац вай хӀума деш, уьш кхеташ баций хаьа вайна дона. Вай собар дийр ду уьш кхетталц дона. Дала лаахь кхетар бу, Дала ца лаахь вай дан хӀума а дац дона. Коьртаниг уьш ямартхой, зуламхой, дуй къарбинарш, харц луьйш берш уьш ца хилча дона. Шаьш кхета а ца кхеташ, уьш вайца къийсабелчи, уьш вайн цхьа вайна ца томехь хӀума дийцчи, цара вай Дала мукъалахь вай цаьрца оьгӀазло яц. Адам кхетар вайна оьшуш ду дона. Иштта хӀума ду-кх, Абу-Халид. Дела реза хуьлда, кхачаме ду жоп. Хаттар де. Ассаламу алейкум. Джамбулат, хаттар хьоьга ду, маситтаза даийтина ду, озвучить де аьлла. У тебя, Джамбулат, была поездка в Турцию. Встретились ли вы там с этими ярыми чеченцами, которые в чате налево-направо делают такфиры? Если и встретились, как прошла ваша встреча и диалог? Делахь, ас нохчийн маттахь лур ду цунна жоп, гӀазкхийн маттахь хаттар хиллехь а. Тхо цхьаьна ца кхийтира, уьш бевзаш, цаьрца юкъаметтиг йолуш эр ду-кх вай, вай цхьа дика ваша ву, иза гира суна цигахь. Сайн накъостий кӀант волччохь гира суна иза. Тхан къамел хилира. Аса элира дона, суна нахаца оьгӀазло ца еза, тӀаккха шаьш оьгӀазбо кийча бу цара цхьаболчаьрга гайтина. Цундела со царна тӀе некъаш лоьхуш вац, элира ас дона. ТӀаккха соьга элира оцу кӀанта, оцу вай вашас, и ца кхетамаш тӀе а дахана дистхилча бен дӀабевр болуш бац, хьо реза валахь, ша хабар тӀе Ӏур дара царна аьлла. ТӀаккха цо аьлларг ас къобал а дина, и нийса дан а ду, нийса дерг къобалдар тӀехь ма дуй бусалба нахана. Дика ду тӀаккха, вистхила, уьш реза хилахь гур ду вай аьлла, ас цуьнга хабар дитира. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча хаьттира ас цуьнга дона, цхьа де делира, ши де делира дона. Хабар хиллехь аьлла, цо суна цунна жоп дац элира дона. Иштта хӀокху вовшах ца кхеташ дисарх бац цаьрца дона. И цхьаъ ду, шолгӀаниг дара, цига ваханчу хенахь Абу Хьамза бохучунна цхьа яккхий претензиш ма ярий дона вайга. Шу хӀун нах ду, шу муьлхачухула лелаш ду, аша хӀун леладо бохуш. ТӀаккха иза Дала мукъалахь ган а гина, тӀе а вахана, ахь хӀун боху хӀокху? Со хьан веана хӀинца, ахь боху хьалахь муха со юьхь-дуьхьал аьлча кхетар варий те генара? Хабар нийса хьан ца кхочу те, ца кхетадо аьлла дона. Иштта цхьа вистхила дагахь вара со дона леррина. ТӀаккха со цига тӀевоьссина бухь болчаьрга со дагавелира дона. Муха тӀекхочур вара те цунна, хӀун мотт бийцаш, и кхетар вара те, я цо буьйцуш со ца кхетийна, со хӀун дича кхетар вара те, цо дуьйцуш аьлла. Со дагаваьлча цига бух болчара иза ца оьшу аьлла, цунах шайна пайда ца го аьлла дона. И хабар цига ца даьхьара цига, тӀе со ца кхечира ма-дарра дича дона. Делахь со цигахь вуй хаьара массарна. ХӀара сан мессенджер, WhatsApp, Telegram шайга открытый ю, обратный доступ йолуш ю. Со ган луучунна цигахь со вуй хаьара, хӀунда аьлча чукхуьссуш публикацеш яра. Жамбулат, хьо хьавеанчара вай гур дара, хьоьга дӀаала хӀума а ду аьлла. Дан йиш ма яра шайна луучунна дона. И ца дина цхьаммо тӀаккха, дичо со ган луучунна со гина, и ца динчунна со ца гина дона тӀаккха иштта. Иштта ду-кх иза дона, доццаьча. Хезаш вац хьо, Бухари. КъайлахӀ цхьаъ дуьйцуш вац хьо, Байдулла. Да, тера хеза суна. Жамбулат, тӀаьххьара хьахийнарг суна хӀинца а аьлча бен суна цигахь вуйла дага ца деана, вообще виц ца лийли хаьа. Да, иштта дона, тахана в любом случае, вай нохчи ву иза. Народный местийн проблема а ю вайна юкъахь хилларг дона. В любом случае, дӀайирзина проблема дика яра. Шегара даьлла хӀуманна нахана оьгӀазваха ца оьшу дона. Хилларг, лелларг вайн дагадогӀуш ду. И хӀума вовшах гича дийца йиш яра, но оьгӀазло суна ца еза бакъдерг, цхьанне наха ца ду. ОьгӀазвелла волу нах генахь латтабар гӀоли ду, адамийн мотт бийца гича болу нахаца хьанца а хабар дийца маьрша даьстина ду-кх вай, цхьанне дихкар дац вайна, тӀекхача йиш йоцуш дац вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха пайхамаран хьадис тӀе тевжина, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀора Адам кӀант гӀалати ву, царех гӀоли верг сиха дохковаьлла тоба деш ву аьлла ду. Цу тӀе товжа веза, цхьа а вац застрахованный, бакъ ду, шен харцо признаться еш, цхьа наха бехкаш буьхуш болу нах гена дӀа ма ца доьду. Бакъдерг бакъ хила деза. Нийса дац. ВаллахӀи, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи аьлла, беза дуй бу-кх иза. Вайгара цхьа новкъарло хилий, вай ойхьаздойли, вай сий тӀе кхойдиний, вай дӀадолийний хӀума ма дац иза. АллахӀа чӀагӀо йо-кх ас иштта. Нагахь санна со дуй къера балахь, ас биъна бала претензи хьая, вай къобал хила, вайна йогӀуш йолу наказани хьаоьцур ю, иншааллахӀ. Вай тахана сайн хьокъехь эр ду ас, муьлхха а маршо новкъа тӀехь волуш волу, къоман зуламе воцуш волуш волу саг сан бусалба ваша а ву, Дала мукъ лахь. ГӀалат волуш хуьлу, чӀогӀа вист хуьлуш хила, делахь а и барам хаа безаш бу, и кхин дехьа ца волуш, дукха ойхьаза ца волуш, хӀунда аьлча тӀех ойхьазваьлла аьлла долу дешнаш, уьш мел чӀогӀа къинтӀера ваьлча а диц ца ло, хьо цхьана могӀаре дӀахӀоьттича а ца дицло уьш. ШайтӀано васвас еш, дага оьхуьйту и хӀуманаш. Цундела и барам юкъаметтиг, и ойхьазвалар барам а, цу дозанал дехьа а ца волуш, Ӏад Ӏийчахьана и саг дуй хӀинца шен меттехь саца а сецна, осознать дина хӀораммо шен гӀалат ду. Вай бусалба нах ду, вай вовшийн гечдеш, къинтӀера довлуш, сифаташ долуш хила дезаш ду. Вай цхьанний царний хӀума а дац. Амма хьан сий тӀе а кхийдаш, хьоьга цхьа претензеш еш ю хьуна. Хьоьгара цхьа жоьпаш де гӀерташ саг валахь, вай цу жоьпана, да, цу хаттар далахь я цхьа жоп дезахь, ас лично жоп лур ду-кх сайн хьокъехь, Абу Хьамзас аьллачунна, цуьнца претензи соьга йолу, окху вежаршка йолу, Дала мукъ лахь, вай, иншааллахӀ, АллахӀ деш ву-кх цунна. ЦӀеннаг, нийсанаг дезаш ма дац, Дала мукъ лахь. Я цхьана а сагца мостагӀалла долуш ма дац, со велира шуна. Цхьадолу хӀума, Абу Халид, дийца а ца дуьйцу, хьан юкъа хан яьлча дӀадоьрзуш хуьлу, юха самса ца догӀуш ду, юха хеттарш ца деш, Ӏад дича адамаш шена тӀекхочий, оьгӀазло дӀайолу, цхьаволчо и анализ яц, самоанализ, цхьа жимма иштта, цхьаволчо доцчу тайпа хьийзош хуьлу, шен Windows-ий, Дела, хӀун де те, хӀун дац, нийса дара те дац, цхьаволчо баттахь цкъа хьовзош вара, хӀун дара те, цхьаволчо шен дахарехь цкъа хьовзош вара, нехан бехк хеташ гуттара, тӀаккха, иншаллахӀ, сих-сиха дӀахьовзийча проблема яц, Дала мукъ лахь. Цхьаволчо Windows тӀехь тӀаьхьа хьовзайо дон, сийна кӀур буьллу яга а йогӀу дон. Ишттанаш боху. Джамбулат. Тахана жамаӀат елахь, динца кхетам болуш вежарий балахь а, оцу политик лелае хаара, иза политик йовзара, иза коьрта ду, иза суна кегийчу нахана и хаттар. Оцу нийсо оцу чукхоьссина йолу 1998-чу шарахь хилла болу цхьа фитна Гуьмсечохь. Оцу чохь Ӏабдул-Малик, Дала декъала войла иза, цо къамел деш Арсанов Вахица, Дала декъала войла иза, ша окху юкъехь лаьттина боккха мохь тӀера охьабоьжна шена, аьлла, элира цо хӀинца тахана, аьтташ делла шена ша долу хӀума а хьан гучу а даьлла хӀара. И цо аьлча, хӀинца ас тидам бина болу хӀума хӀун ду, жамаӀаташ яра кхуьш цу хенахь. ТӀаккха цу Ӏабдул-Малика политик, цунна йовзуш хилар, цо лелийна хилар, цунна и лело хиъна хилар билгалделира суна, хӀунда аьлча цхьана шина хӀуманна юкъехь лаьттина аьлча, и латтар бохург дуй, и мел хала ду, и цхьаверг кхетар ву цунах. Цхьана шина тобанна юкъехь я цхьа иштта шина сагана юкъехь, цхьа хьо къоман хӀума лелош хьо валахь а, цхьа латта царна юкъе, машар бан а, къоман хӀума паччахьца, тӀаккха кхидолчунца иза цхьа хьикмат ду иза. Иштта Джамбулат, масал гира суна цу Ӏабдул-Маликехь цигахь дона. ТӀаккха вай и политики, хӀунда боху ас дуна, и политика, иншаллахӀ, йовзуш хила езаш хилара, тӀаккха и лело езара билгалделира вайна. Дела, Абу-Халид, Ӏабдул-Малик, аз сан дика кӀант ма вара, Дала декъала войла иза. Именно оцу дийнахь цигахь и еш йолу переговораш юкъахь цо хаза шен лаца еза къонахчун жестко шен позици лаьцна дина къамел ду хьуна цунна, простить ца динарг дона, оцу бохкабеллачара дона. Цара вийна ву иза дона. Ну, иза ша хӀун леладо хууш, хаза ша Ӏедалан низамехь чекхвала, нахаца ваза, бусалба динехь дона цӀена хила хууш чекхваьлла дика кӀант вара иза дона, Дала декъала войла иза, и санна мел яьлла болу вай кӀентий а дона. ТӀаккха хӀинца тахана-м жамаӀаташий, Ӏедалий бохуш цхьа ши, тахана кегийрхошна цхьа ши пачхьалкх йолуш санна го хир ду и хӀума. Валлахь, иштта дан ма дацара иза, хӀокхул хьалха а баьхна ас. ХӀинца юха тӀаккха бан ас даим бохур ду. И шайга цхьана пачхьалкхан структураш яра уьш, и жамаӀаташ хӀунда олуш дара царех? И тӀом дӀабаьлча Кушнойлахь вовшах а кхетта Фатхьин кертахь дона. ЖамаӀаташ лелон долу болх, хӀун болх бу билгалдаьккхина, иза сообщество, группа бохург ду, жамаӀаташ бохург ду. Оцу махкахь Делан дош дӀахӀоттар и дара царна лууш дерг. Вуьшта пачхьалкхан низамехь болуш структураш яра уьш, за редким исключением цхьайолу тобанаш яра цхьанна низамехь йоцуш ду. Уьш просто Ӏакъидатехь бара, но уьш низамехь бацара тӀаккха. Вуьшта шаьш низамехь бацахь а дона, Ӏакъидатехь уьш хилча, цаьрга динехь хӀара харц ду шуна, хӀара ма леладе аьлча, метод воздействия царна тӀе йолуш яра Гуьмсехь тӀом хиллалц дона. Гуьмсехь тӀом хилла питана дӀадоладеллачул тӀаьхьа тӀаккха уже хьоьга соседство и нах, вайна тӀе харцо йина, вайна тӀе тӀом бина бохуш, уже тӀаккха шайн лааме дирзира хӀокху дона. Хетталца дукха йолу жамаӀаташ структурашкахь низамехь яра, цхьа кӀезигеш низамехь яцара, но царна а воздействие йолуш яра кху цаьршна. А вуьшта Ӏабдул-Малик санна болу кӀентий хӀокху меттехь дона, цӀераш йийхча, сайна цхьа адам ларлуш ду кхузахь, хӀинца и дийна болуш берш бу, сан цӀераш йийха а дона, ас хазна сан цара хӀинца цаьрца лерам бу сан дона, цара хьаьккъа суна дага а догӀу, диц ца делла. ТӀаккха иштта дӀабаханарш бу, бакъдуне дӀабаханарш бу, Дала декъала войла уьш дона. Церий оцу жамаӀаташкахь бакъ боцуш болу структурашкара нах бара, масала, Рабаил бохуш вара, связной дона, Масхадовн. Президентский радиорубка юххехь чохь вара иза, оцу Гуьмсехь тӀом хиллачу хенахь, тешам цунна беллера, масала, догӀна, юкъа бехкана, аса ЯмадагӀар тӀе герз тоьхна болу нах арабохучу хенахь, тешам хьалха лууш аьлча, цунна тешам белла. Тешам балар хӀун дара, царна тӀе герз диттина, жима тентак баьхна бара уьш догӀна. Шайна тӀе вогӀург ца вевзаш, тӀе гӀоьттинчунна тӀе герз тухура цара догӀна. Мила тӀе ваийта аьлча, и тӀе ваийта аьлла. И жамаӀатера стаг вацара цара тӀе ваьхнарг догӀна. ЖамаӀатехь лаьттина цхьаъ вара, йоккхачу АтагӀара волуш, иза юкъара баийла цара, уьш машенахь лазийна, уьш арабехира под гарантия. Уьш ара ца бахийтахь, карахь болу йийсарш бойур бу аьлла, вовшах лечма бари цигахь догӀна. ТӀаккха и кхочушдеш, оцу юкъахь лелачу хенахь вовшаха дехьари, сехьари аьлла хӀума дацара. Цу дехьа берш вайца марзо, гергарло, тӀеман заманахь тасаделла гергарло долуш нах бара, иштта оцу Комсомольскера Ӏумар вара догӀна, оцу Гуьмсехь догӀна. Начальник милиции лаьттина, оцу боьдучу тӀам юккъехула шайн бевзаш берш тӀе нисбелча вовшах. Нохчийн къоман, бусалба нехан долу вежаралла лерам болуш, шайга кӀелхьарваккхалуш волу стаг цхьа сонта бевлла, дехьара а, сехьара а цхьа сонта бевлла, хӀара вейта, важа вейта бохуш лелаш болу нах буй, цаьрга и нах байа а ца бойуьйтуш. ХӀунда аьлча цига дехьа волуш верг, сехьа волуш верг кара а воьдура. ТӀаккха цунна тӀехь къизаллаш ян а гӀоьртара догӀна. И хӀума ца дойтуш, шайгахь хила оьшуш йолу адамийн качестваш йолуш нах бара, дехьа а бара, сехьа а бара догӀна. Уьш хӀунда бара, цхьана пачхьалкхан кӀентий бара уьш догӀна, цхьана къоман кӀентий бара уьш догӀна. И политиках кхеташ бара. Уьш болчу хенахь вай гӀуллакх гӀо а дацара, ма-дарра дийцича догӀна. И кхетам болу нах дӀабевллачул тӀаьхьа галдала дуьйла вай хӀума догӀна. Абу Халид, иштта дара и догӀна. Суна Джамбул. Вала, аса хенаш ма яриш. И оцу Абдурахмане, Дала декъал войла, иза хатта ваьлла суна. Абдурахман, амалца, уьш Иорданера вара иза, Ӏилманца, динца, ийманца иштта шен. ХӀун амал йолуш ву иза, хӀун кхетам болуш ву иза, цунах лаьцна дийца хьуна. Хезаш вац. ДӀаелла хилла сан. Аса ма, Абу Халид, вай и цхьа Гуьмсе юха юьйцур ю аьлла, Гуьмсера событие юьйцур ю аьлла, цхьа хаттар дара-кх вай. И юьйцуш шайна дийцича бакъахьара хир дара аьлла хета суна догӀу, Абдурахманах дерг, иштта кхиболу кхетахь хилла вежаршах дерг, хӀунда аьлча тахана вай эфир яхъелла, вай дуккха пайденна къамел дина кху чохь тӀаккха. ХӀара аша юха чукхуссучу хенахь догӀу, кху тӀехь яхъелча нахана кхунах пайда хьаэца хала хир ду, теманаш ела хилча хала хир ду догӀу. Цхьа шеко яц, Абдулмалик хьахавелча, и Абдулмалик кӀезиг хьахало, хьалха юьхьанца мелла хьахалора и догӀу, вежарш юкъахь хьахало, тӀаккха иштта хӀара санна эфираш юкъахь и Абдулмалик кӀезиг хьахало, цхьа незаслуженно уделённое эр ду-кх вай внимание догӀу, цу заман, цу муьрехь хилла болу кӀентех цхьа кӀант ву иза вай къоман догӀу. Яхь йолуш, иман долуш, доьналла долуш, и кӀант а ша къаьстина и Абдулмалик вара, и вийца, тӀаккха иштта Абдурахман, кхин верг массо а уьш шайн диканашца, тӀаккха цхьа ледарлонаш йоцуш, хила ма ца хуьлу и адамаш, но гӀалаташ ца дуьйлуш. Делахь уьш дӀабевллачул тӀаьхьа, уьш дӀабирзинчул тӀаьхьа, шадерг дӀадаьлла доцуш санна, тахана церан тептарш дӀаоладелла, церан мах хадийна баьлла цара, уьш нис, Делан новкъахь шаьш бина мах кхочушбеш чекхбевлла уьш. Ну, вайна, масална, иштта муха бара уьш, шаьш ма-барра, шайн диканашца, шайн вонашца уьш бийца а буьйцуш, оцу масалш тӀехь Ӏама а Ӏемаш хӀума дан дезаш ду вай догӀу. Хьахо хьакъ болуш, хьахоза бисина шортта къонахий бу вай. Уьш хӀоранна цхьацца буьйцуш бийца мегар дара аьлла хета суна. Жамбул, тӀаккха, иншааллахӀ, и эфир ешча, тӀаккха цу хенахь дуьйцур долуш дуьтур ду, и дика хир ду, чӀогӀа бакъ хир ду. ТӀаккха ахьа ма-аллара, эфир кхин яха ца еш. Хьо тӀаккха хаттар дара. Хьо тӀаккха паргӀат вуьтур ву вай, Дала мукъ лахь, хьо араваьлча, кхин цхьа вистхилла, кхин ала дезаш кху чохь хӀума далахь, кхин вежарший, цаьрга ла а доьгӀна, тӀаккха дӀаерзор ю. Ӏубайдулла, хьайн хаттар де тӀаккха. Дела реза хуьлда, Абу Халид. И Джамбетовах лаьцна дара. И цо селхана дара и томар. Ӏубайдулла, хезаш вуй хьуна со, и хаттар ца до хьуна вай, дӀадаккха мегар ду хьуна иза. Окху чохь Джамбетов вуьйцур вац вай. Абсолютно, и вийца оьшуш а дац. Даийтина дара и хаттар, цуьнан цхьа анализ яра цо селхана динчун эггуш. Убайдулла, ма дийцийта хӀокху чохь, дийца оьшу аьлла ца хета суна. Хаттар ца до вай, Убайдулла. Джамболат, тӀаккха садоӀа ахь, бисмиллахӀ, тӀаккха Дела реза хуьлда, АллахӀ диканца бекхам бойла, АллахӀо шен дуьхьа дойла аша хьегна долу къа, АллахӀо вай къомана, бусалба нахана пайдехь дойла аша мел динарг, цу декъа мел волчунна Дала диканца бекхам бойла. Эфир дика яра тахана, хаза хаттарш дара вай тӀаккха. Кхунах Дала мукъалахь беркат а хилла, иншааллахӀ. АллахӀ реза хуьлда, со ваьлла хьуна, Джамболат. Абу Халид, тӀаккха кхиболу вежарий, Убайдулла, Стамбул, чохь бист хиларш, ца хиларш, массаьрга а шуьга салам-маршалла ду. Шуна Дела реза а хила ладогӀарна, хаттарш дарна. Буьйса декъала йогӀийла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум.